Ae le i feagai tatou ma le feau a le Atua po o le lesona i lenei taeao o le Sapati o le Atua, avea lou leo e fai ma sui o lana auauna, Taitai aoao o le tatou galuega, Pastor Willie Papu, o le o le a fai ma fofoga o le Atua e auala mai ai le finagalo o le Atua e tusa o le tatou lesona i lenei taeao. Fai lea o lou leo e fai ma aao faafeiloai o lana auauna, ae tatou te le i faalogo faatasi i le lesona o lenei Sapati. E lelei ona vivii atu iā Ieova, ma ia fai pesega i lona suafa le Silisili Ese. Ia tau atu i le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. O upu ia a le auauna a le Atua o Tavita, faitauina i lenei taeao e avea ma tatou faafetai faatasi i le Atua, mafai ona taitai mai le soifua ma le tatou ola ma tatou feiloai i lenei taeao, ae tatou te le i faalogo i le lesona i lenei taeao. Fiafia le agaga e faafeiloai faapitoa i le tatou galuega i le lalolagi atoa, mai lava i o tatou taitai, mauga tetele seia oo i mauga iti. Faafeiloai atu i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Talofa, talofa lava. O le a feagai tatou ma le pese faapitoa e tatalaina ai le tatou lesona i lenei taeao. Tatou aufaipese Matagaluega Central North New Zealand, o le a taitaia i tatou e ala i le viiga o le Atua. Faafetai. O le a tatou faamaualalo i luma o le Atua le tatalo. Viia lava lou suafa oe o le Atua Silisili Ese. Faamanuina ma ia faaneeneina lou suafa mamalu. ina ua mafai ona matou aulia mai lenei taeao matagofie, a o matou saili atu i lau afio i lenei taeao, e momoli atu le agaga faafetai o le faamalo i lou aotausi sa e malutia ai le soifua ma le ola o lau fanau i lena vaiaso, lenei ua mafai ona matou aulia mai ai lenei taeao o lou Sapati. E le gata i lea o lenei taeao Tama alofa e, o se taeao faitauina o lo latou soifua aemaise o lo matou ola, ua mafai ona matou aulia mai le 40 tausaga o matou i ai i totonu o lau galuega aemaise o lau feau. Matou ole atu lea Tama alofa e, ia i ai lau faamanuiaga i lau Ekalesia mai lava i ona taitai seia oo lava i se aupito itiiti. Ia i ai lou alofa tunoa e faaaogaina ai lo latou soifua ma lo matou ola, aua lava le feau ma le galuega aemaise i taimi faaiu o le valaau a lau afio lo matou Atua. Matou i ai i lenei taeao i sauniga o le aoga sa ona matou ole atu lea, ia i ai lou agaga e limataitaiina vaega taitasi, ia pai atu lou agaga i finagalo, taele o finagalo ma loto ina ia mafai ona matou lagonaina au afioga, ma ia mafai ona saunia ma tapenaina ai matou mo feau ae le gata i lea, le faamoemoega i le taeao ma le aso e te afio mai ai. Faauu faapitoa i lau auauna o le ala mai ai lou finagalo, ina ia mafai ona alu ma le mana, avea au afioga o se faamanuiaga e faamalosia ai o latou finagalo ma matou loto, matou te tau ma matou tumau ai, seia oo lava i le taeao e te afio mai ai. Faamanuia i le sauniga o le aoga sa i lenei taeao. Viia oe Iesu e faavavau e faavavau lava. Amene. Faafeiloai atu i lenei itula i le mamalu o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi o le toe afio mai i le lalolagi mai Amerika, sau ai i Samoa, Niu Sila, Ausetalia, po so o se itu o lo o alaala ai le mamalu o le Ekalesia, ia aemaise foi nai o tatou uso o lo o faalogologo ma matamata mai i le itu ma le itu o le lalolagi faapei ona alu atu i ai lenei polokalama. O le taimi lenei o le tatou lesona po o le tatou suesuega faale-Tusi Paia, tatou te suesue ai i le loloto ma le taua o le Afioga a le Atua. Ae le i feagai la tatou ma le tatou lesona, o le a punou mai tou ao, o le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, a o matou suesue i lau Afioga i lenei taeao, ua matou ole atu Agaga Sa e afio mai, mafuta mai, aoao mai ia i matou i lau Afioga. E le gata ina matou fiafia e faalogo, a ia matou fiafia e usitai ma faia lou finagalo. Pai mai lau auauna vaivai na o se efuefu o le eleele, faatumuina i lou tumu atoatoa ina ia manino lau feau. I lou lava suafa Iesu ua valaau atu ai nei. Amene. O le fesili ou te manao e tomua ai le lesona i lenei taeao. Sister Eck, po ua e iloa ea lou valaauina? O le aso ua tatou faamanatuina ai le 40 tausaga talu ona sau o lenei lotu mai le aso na lesitala ai i totonu o Niu Sila i le aso 29 o Setema 1980 e oo mai le aso ua atoa i ai le 40 tausaga. A o le fesili, ua mata ea ua e iloa le mafuaaga na call ai oe e le Atua? O le taua la o le feau i le taeao lenei, o le feau o le toe faamanatu. E toe faamanatu le ala na taitai mai ai tatou e le Atua i nei tausaga e tele. Silasila foi, i poloaiga uma e 10 a le Atua, o poloaiga uma e 10 a le Atua, aua e te, aua e te. Seiavagana le poloaiga e 5, ia e ava i lou tama ma lou tinā. Ma le poloaiga e 4, fai mai ia e manatua. E tasi lava le poloaiga fai mai le Atua ia e manatua. A o le lalolagi atoa, o lea ua faagalo. E aliali mai e vatele le ala i le malaia o tagata e le manatu ma manatua le upu a le Atua, ae vaapiapi le ala i le ola. O le a le mea e taua ai le manatua o le aso fanau o le Ekalesia? E te toe mafaufau ai i tua i le aao na taitaiina mai lenei galuega i tausaga e 40 mavae. O le a le uiga o lea mea o le 40 tausaga? Aisea e taua ai ia i tatou? E lima mea taua lava e mafua ai ona taua le 40 o lo o i ai le luiga a le Atua ma le call o le Lotu Samoa Tutoatasi na call ai e le Atua i le lalolagi. E tolu ni mea o le a ou pai i ai i lenei itula, a o le lua e pai atu i ai i le taimi o le lauga. Faafeiloai lea ia te outou le aso fanau o le 40 tausaga. A o le a le uiga o le 40 mo tatou i le SSTAC po o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi? Faitau le Faaaliga Mataupu e 11 ma le fuaiupu 1 ma le 2 ma le Faaaliga e 12 fuaiupu e 1 e oo i le 6. Ona e malamalama lea i le mea muamua le ese lona taua. O le a? O le faamasinoga o le Ekalesia a le Atua o e o lo o ola. O le feau a agelo e toatolu na aumai, na faamatala ai le valoaga e 2300 tausaga, amata mai le 457 tila mo ina ua fausia pa o Ierusalema. Sau a uma i le 1844 TA le feau lea na laga e William Miller e toe afio mai Iesu i le 1844. Ona gata ai lava lea o le malamalama o le lalolagi ma le Ekalesia Kerisiano. A ua agai atu nei i le 180 tausaga talu mai le 1844. O le a le mea ua tupu? Faafefea ona tatou malamalama? Ua natia e le Atua ia mea ia i tatou. O le mafuaaga lea na valaau ai e le Atua le Lotu Samoa Tutoatasi. E i ai lana feau faapitoa o le a e malamalama atili i ai. Na aumai e le Atua ma faatu mai le lotu Aso Fitu e alagaina le feau. Ua oo mai le ituaso o le faamasinoga, a o le faamasinoga o e oti. Ona taofi lea e le Atua, faatoa sau le agelo na fa i le faaaliga e 18, o lana feau, Lou nuu e ia outou o ese mai. Aisea? E le o ese mai ni tagata oti. Ua oo i le faamasinoga o e ola. Lea la o le a tatou maimoa i ai i le taeao lenei, a o se i faamatala i le Afioga a le Atua. Muamua le Peteru 4 fuaiupu e 17. Aua ona po nei e amata le faamasinoga i le aiga o le Atua. O le aiga o le Atua po o le Ekalesia a le Atua e amata ai le faamasinoga o e ola. Afai foi e muamua ia i tatou se a le gataaga o e faalogotā i le talalelei a le Atua. Sau sau lava le faamasinoga o e oti ua uma. Pai mai loa i tagata ola, e amata ia i latou o le Ekalesia a le Atua, po o le aiga o le Atua, po o le fale o le Atua. O ai i latou na, lea o le a tatou malamalama i ai. Seiloga e uma ona tuu lea o le avanoa i fafo i le lalolagi o e le iloa le Atua, ona faatoa feagai lea ma le faamasino. Silasila i le faaaliga e 11, faamasinoga, faaaliga e 11, faamuamua 2 ma le 3. Ona tuuina mai lea ia te au le ū e pei o se tootoo, o le ū lea po o le fua e fua ai. Ua tu mai foi le agelu faapea mai, Tulaia, ina fuatia le malumalu o le Atua. A, o le a le malumalu o le Atua lea na ave ia Mose? O le malumalu fausia i lima. A o le feagaiga fou, fai mai, o le, ua le o toe i ai se malumalu lea, a ua afio le Atua i loto o tagata. O lona uiga, ua tautala i le Ekalesia a le Atua. Ua fuatia e le Atua le faamasinoga. O mea nei, e fuatia le malumalu po o le Ekalesia a le Atua, fuatia le fatafaitaulaga, fuatia le malumalu, fuatia le fatafaitaulaga, fuatia e o tapuai ai, po o tagata o le Ekalesia. A o le lotoa le malumalu aupito i tua lafoai lea, aua foi e te fuaina, auā ua tuuina atu i nuu ese, a te solia le ai paia i masina e 42 pe 3.5 tausaga. O lona uiga e uma loa le faamasinoga o le Ekalesia a le Atua, ona faatoa pai atu lea i fafo i le lalolagi o e e tau o nuu ese, po o le lalolagi o e le iloa le Atua. Latou te solia le ai paia. A, o le taimi lea o sauaga, soli ai le ai paia po o le nuu o le Atua. 3.5 tausaga. Samoa, o le taua o le feau lea o le a tatou oo atu i ai. Ua amata nei na sauni malo o le lalolagi mo le taua faaiu lea. Peitai o lo o faamoe pea e Satani le Ekalesia Kerisiano. Ou tuuina atu foi au molimau e toalua la te valo i aso e tasi le 1260, e ofu laua i le ie talatala. O ai e molimau e toalua? I taimi ua tuanai, e lua molimau i taimi o sauaga, o faaiuina sauaga i le 1798, o le Tusi Paia, o le Afioga a le Atua Feagaiga Tuai ma le Feagaiga Fou. A o le toe aumai faalua o le valoaga i le aso, ua sau i le iuga o le faamasinoga o e ola. O lona uiga, o le molimau ia e toalua o tagata ola, faatusa i le Feagaiga Tuai ma le Feagaiga Fou, o ea o le a tulai mai, ua pasia le faamasinoga e faaolaina i latou. Faaigoa lea le Tusi Paia tagata, o le 144,000 i latou o e ua ui le faamasinoga ma faamamaina e ala i le toto o Iesu i le faamasinoga o e ola. Ua ono po nei e amata ai le faamasinoga i le aiga o le Atua. Tatou te iloa, ua oo i le taimi o le faamasinoga, e amata i totonu o le aiga o le Atua. O le fesili la, o ai tonu lava le aiga o le Atua lea e amata ai? O ai tonu lava tagata ia e amata ai? Le aiga o le Atua po o le Ekalesia a le Atua? Mea na e ala ai ona tau o le faamasinoga o le Ekalesia a le Atua, o e ua latou iloa le upu moni, ua latou iloa le finagalo o le Atua. E taua ona tatou o i le falefetafai. Salamo 77 fuaiupu 13, Thy way, O God, is in thy sanctuary. O le ala o le Atua o lo o i le falefetafai. Le a le ala? A, Ioane 14 fuaiupu e 6 Feagaiga Fou. Fai mai Iesu, o au nei le ala, upu moni ma le ola. E faamatala auiliili e le falefetafai Iesu Keriso, le ala lea na aumai, le upu moni lea na aumai, le ola lea na aumai e le lagi e faaolaina ai i tatou. E le mafai la ona tatou malamalama iā Iesu Keriso ma le ala na saunia pe a tatou le malamalama i le falefetafai ma lona ata na faamatala ai e le Atua o lona ala mo le faaolataga o le fanau o tagata. Silasila foi i le faavae o le Ekalesia a le Atua Soifua. Muamua le Timoteo 3 fuaiupu 15, Ae afai ou te tuai atu, ia iloa lau amio te tau ai i le fale o le Atua, a, le aiga lena o le Atua, o, le, o ai lea? O le Ekalesia lea a le Atua Soifua. A, e finau tatou ma misa tatou i tatou lotu. Peitai, e i ai le mea e tau o le Ekalesia a le Atua e tasi lava, e le lua. A ua faasalalau tatou e Satani i lotu eseese ma tauaimisa ai ma finau ai. Uili, e faafefea ona iloa le mea e tau o le Ekalesia a le Atua Soifua? E lua mea e iloa ai. Fai mai o le poutu lea ma le lagolago o le upu moni. O le lagolago o le faavae. O le faavae o le Ekalesia a le Atua Soifua, o le upu moni. O le poutu e tautala i tagata la e ola, e ola i le upu moni. A na fai na o le faavae, na o se fale le faavae, o lona uiga it's history. E leai se isi o toe nofo ai pe ola ai. A o le poutu o tagata la e ola, la e avea le upu moni. O le faavae, o le Ekalesia a le Atua. E le pule lava le lotu ia ma fai lana faavae. e faavae i le upu moni. A o le fesili la, o le a le mea e tau o le upu moni? Pe fia afe ekalesia i luga o le fogaeleele. E tasi lava le fesili e te iloa ai le ekalesia a le Atua soifua, po o le fale o le Atua, po o le aiga o le Atua lea o le a ui i le faamasinoga. Muamua Ioane 14 fuaiupu e 6 fetalai Iesu, o au nei le ala, upu moni ma le ola. Ia faafofoga mai Samoa. Na tautino e le ausoo e leai se tasi suafa ua foaina mai tagata e faaolaina ai i tatou e na o le suafa o Iesu Keriso. E le i maliu se lotu mo oe, e le i maliu se faifeau mo oe, e le i maliu se taitai o se lotu mo oe. Ua aumai e Satani tagata e taitai ma manatu tatou o Atua na tagata. Ae tasi lava le faavae o le Ekalesia, o Iesu Keriso. Efeso e 2 fuaiupu e 20, na ia filifilia le au aposetolo ma le au perofeta, a o le maa tulimanu o Iesu lava lea. Faitau le muamua le Ioane 5, fuaiupu e 11, o lenei foi le mau, ua foaina mai e le Atua le ola e faavavau. Fea o i ai? Le ola lava lea ua i lona alo. O se o ia te ia le alo, o ia te ia le ola. O se e le o ia te ia le alo o le Atua, e le o ia te ia le ola. Silasila, ua aumai e le Atua ia i tatou le ola e faavavau. A o le ola e faavavau lena e maua iā Iesu. Ioane 17, 17, faafofoga iā Iesu. Ia e faapaiaina i latou i lau upu moni, o lau afioga o le upu moni lea. O le Ekalesia a le Atua e le faavae i ni tusi a tagata, po o ai lava le tagata, tasi lava le tusi, o le Tusi Paia. O fai mai ai le Tusi Paia? Isaia e 8 fuaiupu e 20, afai latou te le tautala e tusa ma le Tulafono ma le mau, e leai se malamalama o ia te i latou. O le mea lona tolu, o le Ekalesia a le Atua e fausia i luga o le Tulafono a le Atua. Silasila foi tatou i le taua, na tusia i aao o le Atua i le papamaa. Sa mafai ona faapea ane le Atua, aua o le Atua e pule. Ane le Atua, faaleaoga na Tulafono ua soli ia Atamu. Aisea? E pule au ma le Tulafono ae leai. Leaga o Iesu po o le Atua ma le Atua, o le amiotonu lava ia. Na maliu lava lona alo e totogi ai le fai ma sui. A silasila tatou i le mea ua fai e Satani, ua aumai le lotu, faapele le lotu, ae lafoai Iesu le upu moni, lafoai le Afioga a le Atua lea fai mai Iesu o le upu moni, lafoai le Tulafono a le Atua, Salamo 119, 142, o le mea moni foi lana Tulafono. O ai le Ekalesia lea o le a ui i le faamasinoga? O e ola? O le Ekalesia e tausia le mea moni. Talitonu iā Iesu, na o Iesu e toatasi e ola ai. Lua, e talitonu i le Afioga a le Atua, na o le Afioga a le Atua e ola ai. Tolu, e talitonu i le Tulafono a le Atua, e na o le Tulafono a le Atua o lo o i ai le mea moni ma le amiotonu a Iesu Keriso. Silasila tatou, o le Tulafono lea, muamua le Ioane 3 fuaiupu e 4, o le agasala, o le soli lea o le Tulafono. Lea fai mai ua oo mai le agasala i tagata uma lava, ua agasala tagata uma. Po o le faifeau, po o au o le taitai o lenei ekalesia, e oo lava i le pope e le faaigoa e le toatele o Tama Paia, ua agasala tagata uma. E na o Iesu e toatasi. Samoa, tama, tinā, po o le a lau lotu, a e fia maua le ola e faavavau, tolu lava faavae o le upu moni. O le mea lena e iloa ai le eseesega. Leaga ua lotu Satani ma lau mai le tele o mea faapaupau i totonu o le lotu kerisiano. Palu faatasi. Ae te fesili, afai fai mai ai Iesu, o fea o le Tusi Paia o tusia ai? O fea o le Tulafono a le Atua o tusia ai? O le upu moni. O lau ekalesia ou te loto ai, e igoa o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi, o le toe afio mai. Ae le mafai e lau lotu na faaola au. Na o Iesu e toatasi. Aisea la mea ala ai ona ou sau i lenei lotu? E ala ona ou sau i lenei lotu, e talitonu le lotu e na o Iesu e faaolaina ai. Faavae na o le Tutoatasi. O lona lua, e talitonu le lotu o le Tusi Paia, o le upu moni lea, pau lea o le faavae e faaolaina ai tatou. Tolu, e talitonu le lotu Samoa Tutoatasi i Tulafono e 10 a le Atua e aafia ai ma le Poloaiga Fa. Mea na ala ai ona ou sau i lenei lotu. Ou te fia i ai ma lau fanau i le ola e faavavau. Leaga o tatou uma ua agasala, ua leai se faamoemoe o i ai ia i tatou. Faafefea la ona e iloa Uili e faaolaina oe? Isaia e 26 fuaiupu e 2. Inā tō mai e outou puipui po o faitotoa o le aai, ia ulufale mai ai le nuu amiotonu. O ai? Le nuu o e tausia le mea moni. A o le nuu amiotonu, oi a faafefea ona amiotonu ua agasala uma tagata? Le amiotonu a Iesu e taliaina i le salamo ma le faatuatua ma tau amiotonuina ai oe, ona e usitai ai lea i le Tusi Paia, e usitai ai le Tulafono a le Atua. Leaga o faavae na o le Ekalesia. Faavae na o le Ekalesia. Fai mai le alaga i le aso e afio mai, tatala mai faitotoa o le Ierusalema. Samoa, i le aso e afio mai Iesu, e le tatala faitotoa. Tatala mai faitotoa se i o atu tagata aso fitu. Pe se i o se aso fitu lua tasi. Pe se i o atu EFKS. Pe se i o atu Katoliko Roma. Po o ai lava tatou lotu, e gata ai i nei tatou lotu. A o ai e tatala mai ai faitotoa? E tatala mai i tagata o e ua tau amiotonuina i le toto na masaa i Kalevario, na taliaina e ia i le salamo ma le faatuatua, po o le ola po o le oti, e usitai i le Atua, e tausi i Tulafono a le Atua. Na ufiufi lea Iesu, o le amiotonu. Tagata na e ulufale i le aai. Samoa le atunuu pele, aisea e te oti ai? E le o lau lotu po o lau lotu e faalaina, a o Iesu. Ua aumai e Iesu le toe feau mulimuli e faamanino ai, ia e iloa le ala e faaolaina ai tatou. Ina ua tulai mai le lotu Samoa, sa sue pe na faafefea ona maua faavae lima pei ona i ai i le Ekalesia tele o le toe afio mai. Aso fitu o le toe afio mai, ona maua lea i le tausaga e 1863 ina ua faavae le Ekalesia i levels e lima. O le best business practice na sa i ai. E le se mea mai le Atua. Ae ina ua suesue le Afioga a le Atua, ona maua lea i le falefetafa'i le ala o le Atua, e tolu lava laasaga. O le mea sili na paia o lo o i ai le ata o le aiga Atua e ona le Ekalesia. O le mea paia o le ata o le Matagaluega. O lona tolu o aulotu i fafo. Mafuaaga na na fausia ai loa le Lotu Samoa Tutoatasi e atiae a i luga o le faavae na faataatia mai le Afioga a le Atua. Aisea? Leaga o le toe laasaga mulimuli lea, o le toe ekalesia mulimuli lea, o le laasaga mulimuli o le feau a le Atua ma le ekalesia a le Atua mo le fanau a tagata. Silasila tatou i le atamai o le Atua. Faataatia mo Samoa e i ai lana World Council. E i ai lana division, e i ai local church. I Siamani, Lusia, Peretania, po o fea lava le atunuu o le lalolagi ma latou ua o sao a latou i le Peresetene. O ai? O Iesu le Peresetene. E i ai o latou taitai, le ata o le mea paia. E i ai latou division, e i ai latou local church. A ua tasi ia Iesu. Faafofoga foi i le upu a Iesu, e i ai isi au mamoe e le o i totonu o lenei lotoa, lotoa le upu moni. E faalogo i latou i lou leo, le feau lea e ave. E le faalogo lau faalogotā na o le fia fasi tagata pe a lavea lana lotu. Ae faalogo le fanau a le Atua lea ala ai ona ou fai atu, lea e i ai le fanau a le Atua i lotu eseese, e faalogo i latou i lona leo, le leo o Iesu. Ma latou faia, ma latou mulimuli ai, ma latou usitai ai. Ona fai mai lea o le upu a Iesu, ina ia tasi le lafu mamoe, tasi le leoleo mamoe o Iesu. Ah, se atamai uiga ese. Ou te le tau alu e talai i Lusia pe talai i Peretania. Feau agelu e toatolu na lele faataamilo le agelu ma ave le feau o le upu moni a le Atua ma totō i atunuu eseese. A ua ta nei le taimi o le agelu lona fa, ua sau sao le Agaga Paia, ua sau sao le agelu, na ua i ai ona tagata i le itu ma le itu o le lalolagi. O tagata e tu mo le Atua, e le tu mo le lotu. Take over e Satani le lotu. Le lotu e alu ese ma tafea ese ma le afioga a le Atua ma le upu a le Atua. A la e i ai le fanau a le Atua, e le na o le lotu Aso Fitu, po o le Aso Fitu loa tasi, o la e i ai isi lotu. A ua oo i le taimi e manao le Atua e faatasi ai lana fanau, e faalogo ia te ia, faalogo i le upu moni, ma olioli ai, tatala mai faitotoa o lena aai, tatala ia te ai, o e tausia le mea moni, o e tausia le upu moni a le Atua. Mafuaaga na e ala ai ona ou fai atu i ou uso faifeau, la i ai tagata o le Atua i lotu eseese, tou te fefe seia o afea, ua ta le taimi a le Atua e te tu ai mo le upu moni. Ta le taimi a le Atua e fai ai le finagalo o le Atua. Faafofoga i le history ma le talaaga o le Ekalesia lea e faamasinoina e le Atua i le faamasinoga o e ola. Silasila, e lima ona vaega tetele. Vaega muamua, e tau o le Ekalesia i le vao, o le ata o le feagaiga tuai. Lea e i ai le tausamiga o le Paseka na o ese ai Isaraelu mai Aikupito, 1491. Seia oo ina maliu Iesu i le TA e 31 ma faavae le Ekalesia Kerisiano. A o le a le mea ua tupu i tagata Iutaia? Mataio 15 fuaiupu e 9. Fai mai Iesu ua latou fai ma mataupu o poloaiga a tagata. Ua usitai i tradition, ua usitai i upu a tagata, ae o ese ma le upu a le Atua. Na lafoai lea e le Atua Isaraelu i le tino. Au faavae le Ekalesia. Ekalesia a le Atua na maliu Iesu ma faavae i lona toto na masaa. Ekalesia na lea na faavae i le lagi i le tusi o Eperu mataupu 13. Sasaa mai le Agaga Paia i le aso Pentekoso, tulai mai lea o le lotu kerisiano. Ah, e tulai loa le lotu kerisiano. 2 Korinito mataupu 11. Fai mai le upu a le Atua, ua liua e Satani o ia e fai ma agelu a le malamalama. O i na filifili ai loa Satani, o le a lotu Satani. Faafofoga foi, afai e alu atu le feau ae taia lau lotu, o le a le mea e oo ia te oe? Ua na o le fia fasi tagata loa, palauvale. Ni mea na mai iā Iesu? Leai, o mea na mai iā Satani, leaga ua lotu Satani. Ona e le mafai lea ona faalogo i le upu a le Atua, a ua e faalogo i le lotu. Lotu Satani, a e fia malamalama i le talaaga lea, alu e faitau le Faaaliga Mataupu e 6. Na amata le Ekalesia e paepae le solofanua. Alu alu ua mumu, ua ofi mai le agasala i totonu. Alu alu ua uliuli, uliuli, ua leai se amiotonu a Iesu o galuega ma mea a tagata e fai, e faaolaina ai latou. Seia ona alu alu ua samasama i le lanu o le oti. Toe sau loa lona faailoga lona lima, ua le toe o se solofanua, o le ata o le Ekalesia la e tau. A ua fasioti e Satani le toatele, a ua tutū mai o toa manumanu, o e le fefe e tu mo le upu moni. Tulai mai Matini Lutelu. A, ina ua ave o ia i luma o le faamasinoga ma le Pope atoa ma le Tupu, le Emperor, ae fai mai lana tala, o i nei, i le Tusi Paia ou te tu ai, e le suia, nei loa le oti e faafeagai mai ia, ae le fefe, patele, tagata o le Atua, tu mo le Atua. O i ina na amata mai ai, fai mai le Tusi Paia ua sola le fine i le vao, o le ata o le Ekalesia Kerisiano. Tulai mai lotu Porotisano, 95 mea na tetee ai Matini Lutelu, ua o ese ai le Pope ma fai mea e le tusa ma le Afioga a le Atua. Tulai mai lotu Porotisano, ua amata ona toe fausia le upu moni, toe faasolosolo mai, ae alu i se ana pogisa, ae sau i fafo, e taia ou mata i le malamalama e le iloa se mea. Faapena le mea ua fai e le Atua. Ua toe faasolosolo mai Wycliffe, Ioane Huss, toe faafoi mai le Tusi Paia i tagata lautele, tagata Siamani, tusia le Tusi Paia i le gagana Siamani, Matini Lutelu. Amata ona toe faasolo mai le malamalama o le upu moni. Mavae lotu Porotesano, ua tu ma le Tusi Paia o le latou motto, Sola Scriptura, e na o le Tusi Paia ma e na o le Tusi Paia lava. A, peitai, e tele mea faapaupau ua leva ona sau ai i tupulaga, ua le mafai ona aveese, pei o le tausiga o le Aso Sa. Samoa e te le maua se mau e tasi o le Tusi Paia o fai mai e tatou tausi se Aso Sa, e matua manino o le aso na faatu e le Pope, o le faailoga o lana pule e sili atu i lo le Tusi Paia. Pule na Satani, e le manao Satani e te faalogo i le Tusi Paia. Le ofi mai. Silasila foi e te iloa le faamaoniga o lau tala lea e fai atu. O faamalosia se Sapati aso fitu i so o se mea o le lalolagi. Samoa e leai. E na o le Aso Sa, leaga e le i le Tusi Paia. E pau foi lea o le Tulafono fai mai le Atua, ia e manatua! A ua soli pala e le tagata, ae manatua le aso faapaupau o le Atua le la, na aumai e le pule a Roma Pope i totonu o le lotu kerisiano. Filifili lea e le Atua e aumai o le Ekalesia e tau o le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai. Tou te silafia, na o le toalua lava nai tagata, o le tagata e igoa ia Joseph Bates ma le teine e igoa ia Elena Waiter ma si ona toalua Mr. White. Toatolu. O lo o silasila le Atua o le lagi, e le o le toatele o tagata, e le o le tele o tupe, a o le tagata pe toatasi oe, ae filifilia oe e le Atua, e fanau mai ia te oe le upu moni, mai totonu o le Afioga a le Atua, ma faaolaina ai le afe ma afe o tagata. Tou te manatua le tala ia Noa, lalolagi atoa, ae maua e le Atua le tagata e igoa ia Noa, toatasi lava, Noa ma lona aiga. Tasi mai le lalolagi atoa. O le a le mea na oti uma le lalolagi, na o Noa lava na sao ma le toalua o le fanau tama e toatolu ma nai alava. E aliali mai e talavou tama e le i i ai ni fanau. Na o le toavalu mai le lalolagi atoa na faaolaina. ua uma le lolo, sau, sau, sau lava, ua oti uma le fanau Iafeta, alu le fanau a Hamo, toatele o le fanau a Semu, ae toe mai lava le aiga e toatasi o Aperamo. Fai mai le Atua, ou te aveesea oe Aperamo, a e nofo ai i lou nuu o Kuro, Uro e Kaletaia, e iu na leai se isi i luga o le fogaeleele. Aveese ou te fai oe ma nuu tele, fanau mai ai Isaraelu, le nuu tele o le Atua. Aapa mai le Atua i le lagi e taitai lona nuu. Aisea? Taua i le Atua le tagata toatasi. Toatele e fai mai, o ai a Samoa, laitiiti filifilia i le Atua e ala mai ai le toe feau mo le lalolagi. Po o le Samoa, po o le palagi, po o le a le atunuu, e silasila le Atua i le loto. Pe toatasi oe i lou aiga, e silasila le Atua i lou loto. Faatauvaa tagata na tulai mai le Ekalesia Aso Fitu, a ua ave le feau a agelu e toatolu na soo ai le lalolagi i le aao mamana o le Atua. Toe faaola le Sapati ma soli pala i le tagata. Tu mai avea o le laveai. E a le aso? Le aso a e alu i le tapuaiga, faapea oe se fale tifaga la ua oo i ai. Ua sui. Ae fai mai le Atua e tafea le fine, tafea ese ma le upu moni. Faafofoga i upu a le Atua ia Mose, Mose, tatala ou seevae sa le mea ua e tu ai. A o fafo i le togavao. Ae paia leaga o la e i ai le Atua. Ae faafefea ona tatou o i malumalu e tapuai i le Atua paia ae o ma ofu faaletonuga. Mafuaaga mai le Tusi Paia e tafea. O le mea faaiu lava na filifilia loa lea e le Atua. Fai mai le faaaliga lea mataupu 12, e una'i mai Satani le vai pei se vaitafe, ou te faaigoaina o le tsunami. E le i iloa e Ioane se mea e tau o se tsunami, a o le vai e sau pei o se vaitafe. O aoaoga sese lea ua tafea ese ai le Ekalesia. Mafuaaga lena ua tausi aso sa ai tatou i Samoa, ua tafea ese. Ae a? Ae filifilia e le Atua o le vaega mulimuli o nai tagata toaitiiti, o tagata e tulai mai e usitai i le Atua ma talitonu i le Atua. Samoa, o nai tagata na e faitau ai ma oe, a o e faalogo mai i le Afioga a le Atua. E le o silasila le Atua i ni lotetele ma, ae silasila le Atua i le tagata taitoatasi ma lana filifiliga. Filifilia ai e le Atua o tagata Samoa. E i ai le talitonuga pe a faitau tusi o Isaia, e i ai tupuaga o Samoa mai i le nuu paia. E aliali mai ua toe aapa mai lava le Atua i lona atunuu, i lona nuu, ae fili mai ai nai tagata toaitiiti e ula i ai tagata, a o i ina e aumai ai le feau, le feau mulimuli lea e mafai ona e faalogo i ai i le po nei. E le mafai la e Satani se mea ia ia i latou ia ae fai mai, e sau Satani e tau mai ai ua totoe o lana fanau. Fanau o le fine, o latou na o ese mai totonu o le Ekalesia Aso Fitu o le toe fia mai, ina ua tafea ese. Ae a? O tagata e talitonu i le Tusi Paia, e talitonu i le Tulafono a le Atua, e talitonu e na o Iesu e ola ai, te le ola i se lotu po o se tagata ola, ae na o Iesu Keriso le tulai mai ai le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. E na o latou la e tau o le remnant, oi leai. E muamua, o latou na na muamua ma faaaoga e le Atua lona tulai mai e set ai le timeline mo le paneta atoa. Lea o le a malamalama i ai pe afai e te mafai ona e faalogo mai. O le ata lea o le falefetafai. O le falefetafai, fai mai le Salamo e 73, o lou ala le Atua. A o lana e fefulia'i, leaga o tatou e faitau mai le agavale e tau i le taumatau, ona e maua lea o le mea lenei. Ae le i faasolo tatou i le ata la o le history, la e faamatala e le Atua. E lelei ona tatou faitau i le faamatalaga a le Atua i le tusi o Mataio 1:17. O le gafa lea o Iesu. Ae i le Mataio, e alu atu, e sau le gafa o Iesu amata mai ia Aperamo tau ia Tavita, seia oo mai ai ia Iesu Keriso. O Luka, e sau lava le gafa o Iesu alu lava tau i le Atua. Ae aisea? Leaga o gafa ia e faavae ai foafoaga e lua. O Luka o le foafoaga na faia i le amataga i Etena, ua agasala Atamu, faaumatia i le lolo. Mataio la, o le folafolaga lona, o le foafoaga lona lua. O le Ekalesia a le Atua po o le nuu a le Atua, faasolo mai ai i le asaga Aperamo ia Tavita o Isaraelu, Tavita i le tafeaga o Iuta, tafeaga i Papelonia i le Keriso, o le Jewish nation po o Iutaia ma Samaria. Silasila la lea o le a tatou o i le falefetafai ma tatou vaai i le vaevaega lea a le Atua. 7 faaopoopo le 7 o le faailoga a le Atua i le foafoaga Kenese 2 faamuamua o le 3. O le a? Sapati aso 7. Esekielu e 20 faaupu e 20. Ia outou tausi ou Sapati e fai ma faailoga le vao a'u ma outou tou te iloa ai o au o Ieova lo outou Atua. Sapati mo ai? Faafofoga ia Iesu, Mareko e 2:27, na fai le Sapati mo le tagata, tagata muamua e goia Atamu ma Eva, tausia le uluai Sapati. Silasila la i le O le history lea, a tatou vaai la i le falefetafai, fatafaitaulaga mu, o ai? O le ata o le au pateriaka. Amata mai ai ia Atamu e tau mai ia Aperamo. Sa tapuai i le Atua e ala i taulaga, fasia le manu e fai ai le fatafaitaulaga i le Atua. Ona tulai mai lea o lona lua, o le nuu o le Atua o Isaraelu. Faatusa o le faatanoa lea sa fafano ai lima, o le ata o le papatisoga. Faitau le muamua o le Korinito mataupu e 10. O Isaraelu lea na faaui e le Atua i le sami ulaula ma papatisoina ai. Ona sosoo lea o Isaraelu la ma le ata o le areto e le faafeteina, o le vaega lea o Iuta, na ua vaelua Isaraelu, ua uma Tavita, uma Solomona, a ua vaelua ia Ieropoamo ma Rehoboamo. 10 ituaiga ifo i tupua ia Ieropoamo, ae na o Iuta ma Peniamina lea na mulimuli i le Atua. Faitau le tuuau tapunga i le taimi o Iuta e toe foi i le Atua tagata. Mai le taimi o le tafeaga se i paia le Mesia, taimi lea na tulai mai ai le nuu o Iutaia, Fifiloi ma Samaria, soifua mai Iesu Keriso o lo o i ai lava. Le ata lena lea na faasino mai e Mataio. Samoa silasila foi, e le se lotu aso fitu na fai le vaevaega lea. Fai mai le Atua o lona ala le falefetafai, ona toe faamatala lea e le Atua le vaevaega e tusa o le falefetafai le ala o le Atua. So o se valoaga e aumai faalua faatolu. Silasila i lona ata lea i le feagaiga fou. Muamua o le ata o le Ekalesia i le vao, o le galuega mataupu e 7, ua tu le Ekalesia i le maliu o Iesu, ua faaigoa nei le feagaiga tuai o le Ekalesia i le vao. Ona soo lea ma le Ekalesia Kerisiano lea na faatu e Iesu ma ona soo. Mai le TA e 31 i le maliu o Iesu, seia oo i le taimi o Matini Luteru, 1517, o lona history atoa la i le Faaaliga Mataupu e 6. Faamau faailoga ia e fa na faasolo mai ai, ma sau ae oo mai i ona po nei. E a le Ekalesia Kerisiano? Ua le toe ulufale i le peritome pei o le feagaiga tuai. a ua ulufale i le aiga po o le feagaiga fou e ala i le papatisoga. Silasila, o le itu tuai la mai le au pateriaka e tau le Mesia, nosia e le Atua le feagaiga tuai mo ia ma Isaraelu. Ea, e faavae i luga o le Tulafono. O le Tulafono a usitai ai ua faaolaina. A o le feagaiga fou ina ua maliu Iesu, ua sui ai le feagaiga. Ua le o tusia le Tulafono i papa maa, a ua tusi le Tulafono a le Atua i papa aano o le loto o le tagata. Ua sui. Aisea? O le alofa lona faavae. Ina ua take over e Satani le lotu kerisiano, sa faaigoa le Ekalesia Katoliko a ua sui i le Katoliko Roma. Ua aumai ma le Aso Sa faapaupau na tapuai ai le la, fai ma Aso Sa tapuai ae soli le Sapati o le Atua. Ona sola lea o le fafine i le vao, faitau le tusi o Faaaliga. Sola le Ekalesia le upu moni i le vao. O le mea e i ai le upu moni, o le mea lena e i ai le Ekalesia. Po o le a lona vaivai, le a lona faatauvaa, e i ai le aao o le Atua, leaga o la e i ai le upu moni. Peitai, silafia e le Atua, o le faafitauli ua sola fua le lotu a ua palu ai ma mea faapaupau. Ona filifili lea o le Atua o le a toe faafoi lava le Ekalesia i le taimi o le feagaiga fou ma le purity, le mamā o le upu. Faafofoga i le mau na tauave e lotu Porotetano, sola scriptura, e na o le Tusi Paia ma e na o le Tusi Paia lava, ae tausi le Aso Sa, ae le o i ai se Aso Sa i le Tusi Paia. Na filifilia lea e le Atua, o le lotu aso fitu o le toe fia mai, le ata o tuugalamepa e lima, o le malamalama o le lalolagi, avea le feau a agelu e toatolu, faataamilo i le lalolagi, e faamalamalama ai le lalolagi mai le pogisa tele 538 i le 1798, na pulea ai le lalolagi e Roma Pope. A, ae fai mai le Afioga a le Atua i le Faaaliga Mataupu e 12, ua uunai mai e Satani o le vai pei se vaitafe, o aoaoga sese, o lea ua tafea ese ai. Tatou le Ekalesia Aso Fitu, aua e te tiga ae mamafa lau tala, ou te fuā i le upu moni a le Atua. Na aumai i le Ekalesia Aso Fitu, a o lenei ua tafea ese, a ua tausi Aso Sa isi. Aisea? Alu i malumalu ona iloa lea le mea ua tupu, ua leai se mamalu o le Atua. Filifilia loa lea e le Atua, o le lotu lea e tulai mai, le ata o le tuugalamepa e fitu. Peitai ua tafea ese i molimau le faaaliga 12. E le o au, a o le Tusi Paia. Fai mai ua uunai mai le vai pei se vaitafe, ina ia tafea ai, o le aso ua tafea. Ae a? Ae tulai mai e ua totoe o le fanau a le fafine. E tau o le remnant. O e tausi poloaiga a le Atua ma le mau iā Iesu Keriso. O i latou na lea ua tulai mai le aso. I le lalolagi atoa, e i ai mea tau o independent movements, self-supportive ministries. La e tulai mai la e ave lava le feau. Tatou o uso pele i le Ekalesia Aso Fitu, afai e te faifeau, fesili oe, le a le mea ua e le laugaina ai le feau a agelu e toatolu? Faafetai i si ou uso ia Uilisolofa, la ua faalogo atu ua amata ona alu. A ua fefe. Aisea? Se la e soifua le Atua. Na te le lafoai oe ma au. E tulai mai isi tagata la e tausi Aso Sa, e iu na tulai mai ave le feau, ae lafoai oe, pe a e le tu mo le Atua ma le upu moni. Le ata lea o le Ekalesia, ia silasila la, ae le i uma le taimi, e i ai le isi mea ua faaopoopo mai. 120 tausaga i le taimi o lau pateriaka sau le lolo. Vaega lona lua Isaraelu, 40 tausaga i le vao, ulufale i Ioritana. Ae toe vaai la i le isi mea, 120 tausaga o le Ekalesia Aso Fitu, lesitala i Michigan i Amerika i le 1860, ae lesitala le SISTAC i Niu Sila 1980, 120 tausaga. Ia, na soo lea ma le 40. Soo le Pateriaka ma Israel i le 40 tausaga na i le vao. O le aso SISTAC ua faatoa ai le 40 tausaga mai le aso na lesitala ai oe i totonu o Niu Sila. O lea ua toe tupu faalua, tupu i le amataga, toe tupu i le faaiuga. 40 tausaga. E le faatauvaa le 40 lea. 40 tausaga mai le taimi na lesitala ai le Ekalesia i totonu o Niu Sila. 40 tausaga Isaraelu sopoia le Ioritana. Ua lata le taimi, ua uma le taimi. Faaaliga e 12 fuaiupu e 17, fai mai e tulai mai o e ua totoe, o tagata e tausi poloaiga a le Atua ma le mau iā Iesu, po o le agaga o valoaga, Faaaliga e 19 fuaiupu e 10. Silasila foi tatou, e sau lava le lotu kerisiano i tausaga e tele mai le TA e 31, e pai mai le 1830, e leai se isi e malamalama i le valoaga lea i le Tanielu e 8 fuaiupu e 15. E le i ta lona taimi, ae na ta loa le taimi, faaali e le Atua o le code i le tagata e igoa ia William Miller. Tau i ai e le Atua le feau lea, tasi le aso e tusa ma le tausaga e tasi. Faaaoga loa ia le code lena na ave i ai, ma talatala loa le valoaga le 2300 tausaga lea na aumai e le Ekalesia Aso Fitu. Peitai na manatu William Miller o le afio mai o Iesu, ae leai, o le faamasinoga o e oti ua amata i le lagi. A o lea ua oo i le taimi mulimuli, o lea lava e gata le malamalama o le lalolagi ma le lotu Aso Fitu i le 1844. A o lea ua ta le taimi o le agelu lona fa, faaaliga mataupu e 18. Ona aumai lea e le Atua o le vaega e tau o le remnant, o e ua totoe lea e tulai mai le sister, ma le feau e iloa ai le taimi o le faamasinoga o e ola. Ia silasila tatou, lea la ua aumai le code, code lea ua aumai, code 12040. Ma le code lona lua, e tau o le 7 years, la tau silasila mai ai. E lua codes ia ua faaopoopo mai i le tasi le aso tusa ma le tasi tausaga. Faaopoopo i ai le 120 ma le 40 ma le 7 year code. O fea sau ai le 7 year code? Silasila i le valoaga umi lea i le 457, le 2300 tausaga e tau i le 1844. E uma le taimi o Isaraelu, ae 7 tausaga uma loa. O le fesili la, o fea o i ai le 7 tausaga tau i le 1844? E leai se 7 tausaga, leaga o le 7 tausaga i le taimi e uma ai foi le taimi mo Isaraelu faaleagaga. Isaraelu i le tino na uma i le 7 tausaga mulimuli. O lona uiga, o Isaraelu faaleagaga e tatau ona i ai se 7 tausaga mulimuli e faauma ai. A la lea ua aumai le 7 tausaga lea, TA e 27 TA lea na avea ai Iesu Mesia, papatiso ai Iesu. 3 ma le afa tausaga ae maliu i le TA e 31 i Kalevario. Sa tatau ona uma ai loa i i le taimi o Iutaia ia. Ae leai, na toe extend e le Atua le isi 3 ma le afa, o le TA e 34 na fetogi ai Setefano ma ave ai le talalelei i Niuese. Last 7 years, na uma ai le 490 tausaga o le taimi na atofa e le Atua mo Isaraelu i le tino. E tatau foi la ona i ai se 7 tausaga e uma ai le taimi mo Isaraelu ia faaleagaga. Tatou silasila lea, 457 tila, tila mo lea na amata ai ona fausia pa o Ierusalema, 2300 tausaga i le 1844. Ae mai le 2300 na, e 490 tausaga pe 70 Aso Sa na tofa ai le Atua mo Isaraelu. Ae vaai la i ai, la e maka e le Atua le last seven, TI 27 i le TI 34. O le ogatotonu o le vaiaso po o le TI 31 lea na maliu ai Iesu. Ua oo nei i le taimi mulimuli o le TI 1844 lea na valoia. E tatau foi la ona i ai se 7 tausaga e uma ai pe afai o le aso 7 o Isaraelu lea faaleagaga. Na e silasila lea, 1844 faaopoopo le 50 tausaga o le Iupeli la i Levitiko e 25. O le ata o le toe fia mai o Iesu. A faaopoopo le 50 i le 1844, ona atoa lea o le 1894. O lona uiga, o le 1894 sa tatau ona afio mai ai Iesu. Ae alu la i tua i le 7 tausaga, ona e maua lea o le 1888. O le a le mea na tupu i le 1888? O le fono tele a le Ekalesia i le mea e tau o Minneapolis, lea sa talanoaina ai le mataupu na aumai e tagata e toalua, o Jones ma Wagner, o le tau amiotonuina e ala i le faatuatua. E tiga ona fai mai Elena Waita, o le feau lea mai le Nofoalii o le Atua e sauni ai le saito mo le seleselega, ae le mafai taitai o le Ekalesia. E le i taliaina. Pasi loa le 1894, fai mai Elena Waita, sa tatau ona tatou i ai i le lagi, a lea ua faataamilo nei tatou i le vao. Pasi le 1894, a lea ua ui le vao. O le a le umi e ui ai le vao? Sau lava seia oo mai i le 1977. O i na alu ai le tagata e igoa ia Doctor Peach, faifeau o le General Conference, e ave le gold medallion i le Pope e tau i ai ua talia e le lotu Aso Fitu o ia o le Tama Paia. 3.5 tausaga, 1980, e le iloa e se isi ae faatu le sister act i totonu o Niu Sila, lesitala i Niu Sila. Lona aso fanau lenei, Setema aso 29, lea ua faamanatu i le aso. 3.5 tausaga. A ua fiu e tau aumai se faifeau e taitaia le lotu e poloka. 3.5 tausaga faatoa tatala e le Atua le faifeau e sau i Amerika, faatuina loa ma faavae le Ekalesia i levels e tolu ia ua i ai nei, World Council, Division, Local Churches. 3.5 tausaga. O lona uiga, o lea ua maua i i le 7 tausaga, a o le faalavelave, faafetai i le Atua, o lea ua toe aumai le 40 tausaga mo le last lea o e ua totoe, toe aumai ai le 40 tausaga. Silasila, o le remnant la lea, silasila, e 3.5 tausaga i le 1983 lona faaiuga, na faaiu ai loa le iugafono i levels ia e tolu, ua fanau le tama ua atoa lona tino. 20 tausaga i le lumanai, 40 tausaga i le lumanai, 2023 i le 2024. Ae molimau le tusi lea o Faaaliga, e le taua le 3.5 muamua pei o le taimi o Iesu, na o le 3.5 mulimuli. Ae alu la i le 2023, 2024 lea, alu agai i tua e 7 tausaga. O lea ua uma le taimi o Isaraelu, ua uma le taimi o le aso Fitu, a o lea o le a siaki la le sister act ia, le remnant, pe faapei la na fitu. Ona e maua lea o le tausaga e 2017. O le a le mea na tulai mai ai le 2017 lea? Si o le eseesega lea o le 7 tausaga na uma ai Isaraelu, tai 3 lava ma le afa. A o le 7 tausaga mulimuli lea, e na o le 3 ma le afa mulimuli, ae ua natia i le Atua le va lea o le 2017 ma le faamasinoga o e ola. Ana fai e tau mai e 3 ma le afa, se manu ua tatou iloa lelei lava le taimi e uma ai ma le taimi e afio mai ai Iesu. Lena, 1980, le 2020 lea ua atoa nei le 40 tausaga i le taimi na lesitala ai, ae pei o le pepe ua afuafua i le manava. Faatoa atoa lona tino, 1983, ua atoa ai levels ia e tolu. E atoa la i le 2023 i le 2024, e atoa ai le tino o le tama. Silasila foi tatou i le Ekalesia Aso Fitu, o le 1860 na lesitala ai i Michigan, a o le 1863 faatoa atoa ai levels e lima, ua atoa le tino o le tama. O le 1863 la e faitauina o le aso fanau na fanau ai le Ekalesia Aso Fitu. A o le a le mea lea e tulai mai i le va o le 2017 ma le 2021 ma le umi atu o le faamasinoga o e ola? Faafofoga. Sau sau lava le faamasinoga e oti, lea na aumai e le feau a agelo e toatolu. A lea ua oo mai le faamasinoga e ola, tulai mai loa le agelo na fa ma lana feau faapitoa o le faamasinoga o e ola ma le faamasinoga o nuu ese po o le lalolagi. Talu ai la ua natia, o lona uiga, tatou te le iloa po o le a le lua le umi o le faamasinoga lea e ola. A silasila foi outou, faaaliga e mataupu e fitu, foi mai le agelo, taofi ma tā matagi, se i muamua ona faamau faailoga tagata o le Atua. O le a, le faamasinoga na o e ola, ua taofi mai le lagi, o le a le umi ua natia e le Atua. E uma loa ona alu lea o sauaga ia malosi, 3 ma le afa tausaga, e faamasinoina ai ma tapunia ai le alofa tunoa o le Atua. E le iloa la tatou. Ae fai mai le Iesu, o lena aso po o lena ituaso e le iloa e se tasi. Peitai o le tusi o Tesalonia, o aso ma tausaga, times and season. O lea ua tatou i ai i le taimi o le faamasinoga. Maumau pe ana se iloa uma tagata se manu ua sulu i le Atua, salamo ma faatuatua, a o maua le avanoa. O le fesili, le a le mea na tupu i le 2017? 2017, o lo o i ai le mea na tupu i le lagi. Tele o tagata e tau loa fetu, fai mai o le mea a le tiapolo. Samoa, e le i faia e se tiapolo se lagi. Na fai e le Atua, tala mai ai le mamalu o le Atua. Ae le gata i lea, e fetu e faaigoa e le Atua ia o latou suafa. Sulu mai le malamalama, ae le gata i lea, Kenese 1:14, e fai ma faailoga. Faailoga o le a? E le gata i seasons, a o le taimi ua tatou i ai, for days and years. A ua sau foi Satani e aumai lana mea i totonu ina ia mulimuli ai tagata e sue latou aso fanau. Pei lava o le Tusi Paia, sau foi Satani e faaaoga le Tusi Paia. Peitai, e le avea le mea lea, le astrology lea ma mea, e aveese ai le foafoaga na fai e le Atua. Silasila, mea lea e tau o le universe, lea e fai mai ai mea ia i fetu, le astrology. Peitai, o le Atua na faia. Lea la ua fai mai ai mea ia, a o mea na na aumai e le tagata i totonu, e le ni mea a le Tusi Paia. Ae le aveesea ai ia fetu. E iloa foi e Satani, e i ai le faia o fetu ia ma le talaaga o le lalolagi. Silasila foi i le faaaogaina e Satani foi o fetu latou. Pei lava ona faaaogaina e Satani le Tusi Paia, liliu mimilo mau, faapena foi ia fetu latou. A o tala uma ia i le history e iloa ai le faaaogaina foi e Satani ia o fetu. A faafefea la le itu a le Atua? Silasila i le fetu lea e tau o Virgo. O le igoa lea a tagata Roma, Epelu, Eleni, Initia, e tau o Virgo, a o le upu virgin. O le virgin o le ata o le ekalesia a le Atua lea e taua i le Faaaliga Mataupu e 12. Ae le gata i lea, e faamatala mai e nai tamai fetu o lo o i ai i le Virgo, tofu ma le uiga. O lo o i ai le isi fetu lea e tau Andromeda, o le ata o le fafine la e i ai lima filifili, o sauaga, o le ata o le ekalesia na sauaina mai 538 i le 1798, 60 miliona kerisiano na oti ai lo latou faatu. Ae tau o le fine, o le virgin, a faaigoa e latou Peresia, Kaletaia, Aikupito, o le tamaitai, o le pure virgin, e i ai lana tamatama, e igoa i le Hebrew name o Iesu. Faamatala mai foi fetu latou o le Tusi Paia ma le talaaga o le Ekalesia. O isi upu le gagana a Celtic, e pei a upu o le Tusi Paia. O igoa o fetu ia laiti e i ai, e faamatala ai le The Lord our God is one lift up. O ai lea tupu mamalu o fetu o le lagi, ona o le tatou taimi ua puupuu, ae o lo o faamatala mai e fetu le talaaga o le talalelei foi ia, e le na o Satani na te faaaogaina. O leo, o leo o lona ata, o le leona. Ae faitau le Tusi Paia, o le leona, o le faatusa o le ituaiga o Iuta. Ia, silasila, o fetu na e tuufaatasi ma leo, a oo ina faaliliuina, e te maua le fuaiupu lea e i ai, e avea o ia o le fautua, o le Atua silisiliese ma le malosi, o le alii, le tama o le faavavau, o le alii o le filemu. Ae sau i totonu o le fetu lea, e tau ua leo, o ona tamai fetu na, e i ai uma lava upu ia o le Tusi Paia. E iu la ia le talaaga o fetu ia, e sau i le ituaiga o Iuta, o le mighty God, o le faamasino na te solia ona fili, le ata o Iesu. Silasila tatou, ina ua fanau mai Iesu, na faaali e le Atua i le au makoi, e le ni tagata Isaraelu, ae na iloa e le au makoi e ala i fetu ua soifua mai le aso fanau o le, o le Mesia po o le tupu o tagata Iutaia. Na oo mai lea fesili, ae sue ae, e iloa le mea e fanau ai, ae le i iloa e Iutaia le taimi na fanau ai. E faapena foi le ata o le 144,000 lea ma le faamasinoga o e, o e ola. E le iloa e tagata o le lalolagi, a ua amata le taimi a le Atua ae faaali i fetu. Silasila foi, Faaaliga Mataupu e 12, fuaiupu e 1, ua iloa faailoga i le lagi, fine ua ofu i le la, o i lona ulu le palealii o fetu, ua to ia ma faatiga, o na outou silafia le ata o le fine lea. Ae a? Masina o Setema 2017. Fesili, o le a le mea na tupu i le 2017? O le first time lea mai le foafoaga ua line up ai uma fetu ia o Leo ma Virgo, le Virgin. Aisea? Le ata e tasi e faamatala ai e i ai se mea na tupu i le 2017. 12 fetu i le ao o le fine. Le gata i lea e ofu i le la, e tu ona vae i le masina, e fioga a le Atua, o lona tino o le ata o le Ekalesia a le Atua. Mea lea na tupu i le aso i le 2017, i le masina o Setema, na tulai mai ai, o le ua line up uma fetu for the first time in history, se taimi muamua lea. O le fesili, aso 23 o Setema 2017, o le a se mea na tupu? Ua tupu le mea na i le lagi, first time, ae a le lalolagi? Ma vaiaso foi ana e 1 o Setema, vaiaso lona tolu, na saini ai e Trump o le Sunday Law, e faamalosia le Sunday. E fa ona vaega lea ua faasolo mai ai nei le aso. E ita Satani i le fafine e alu atu e tau ma e ua totoe o e tausi poloaiga a le Atua ma le mau iā Iesu Keriso. 2017, faailoga i le lagi e tau mai ai ua amata le faamasinoga o e ola. Fai mai e tu le tarako e vaai le fanau mai nei e faaumatia. A faapena le isi fetu lea e tau o Saturn, e igoa ia Satani, ua fealualuai e pei e maka le fanau o le fafine. Fanau mai Iesu, a o le fanau faalua lea, o le 144,000 le ata o Iesu i le taimi mulimuli o le iuga ua tatou o i ai. Mo uso Aso Fitu, alu e suesue le agaga o valoaga. Tele faamatalaga a Elena Uaita o lo o fai mai ai, a ua leai se tatou taimi. Ae ua tatou agai atu nei i le taua faaiu. E mai latou te tau le taua ma le tamai mamoe, ae manumalo le tamai mamoe ia i latou, aua o le Alii ia o alii, e malo Iesu. Ua sauni nei malo le lalolagi mo le taua mulimuli. E a? E au uma malo le lalolagi, au faatasi ma lotu, faaaliga e 17, lotu ma malo, e faamalosia le Aso Sa, le aso o Satani, faamaufaailoga a Satani. A ua aumai e le Atua le feau mulimuli, faapotopoto le fanau a le Atua, o e usitai i le Atua, e tausi le Sapati o le Atua. Aua e te misia le tatou mataupu o le a sosoo atu i le vaiaso lea. Malo tetele e lua ma le taua faaiu. E aafia ai oe, e aafia ai au. Aua e te misia. O lea ua tatou oo i le taimi mulimuli o matala le valoaga. Manao le Atua ia malamalama lana fanau. Fai mai Iesu e i ai au mamoe e le o i totonu o lenei lotoa, e faalogo i latou i lou leo ma latou o mai ai. Punou mai tou ao o le a ou faaiu ai le tatalo. Lo tou Tama e o i le lagi, faafetai i lau Afioga e te le i natia se mea e tasi, o matou oo mai le taimi mulimuli o le iuga, ua e tatalaina lau Afioga, ua matou manino e pei o le malamalama o le ao, le taimi ua matou i ai, ua i ai lau valaau mo lau fanau, o lo o faataape solo e Satani i lotu eseese, a ua oo i le taimi e tuu faatasi ai, ua oo i le taimi e tu ai mo oe, tu mo lau upu, tu mo lau faailoga, tu mo lau tulafono, o le tagata o le Atua. Faafetai Iesu i lou pai mai, faamanuia si o matou atunuu. E i ai nisi o lo o aafia i le gagana vaivai a le tagata, alofa le Atua, faamafanafanaina loto ma finagalo. Ona o le naunau a le agaga ia latou iloa lau upu moni, ia saunia i latou ma a latou fanau, faatasi ai ma oe i le aso ua lata mai, ua le o toe mamao. Ia viia e faavavau, faavavau lava. Amene. A pei se vai tafe lou nei filemu. Pe lutia o au i le Ua silafia mai faavave mai le aso e faalogo ai le leo o le pū pe a taʻalili mai le Alii lea ua afio mai. Manuia, Manuia, o au nei, o au nei, e manuia lou nei agaga. Manuia, Manuia, o au nei, e manuia lou nei agaga. Le Atua lo matou Tamai lo fio i le lagi. Faamaualalo lou nuu i lenei taeao i luma o lau afio. Ua matou i ai le sauniga matou te faalatalata atu i lau afio. O le atu faamolemole le Atua afio mai faatumulia lenei sauniga i lou mamalu silisili ese. Ulufale le agaga o lou fio i ai o loto ma finagalo. Ia mafai ai ona matou lagonaina le mafanafana o lou alofa. Siitia atu lou nuu i lenei taeao, faasaoloto mai le matou tapuaiga. Sili o matou olioli le faamoemoe ua e saunia mo i matou. Amataina lenei sauniga i lau afio, faaiuina i lau afio. Tumau atu le viiga ia te oe e faavavau, e faavavau lava. Amene. I le suafa paia o Ieova lo tatou Atua, o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa, e tatala aloaia ai le tatou sauniga i lenei Sapati. Aua e te fefe, auā ou te ia te oe. Aua e te fetepatepaai, auā o au o lou Atua. Ou te faamalosia oe, e moni ou te fesoasoani ia te oe. E moni ou te taofia oe i lou lima taumatau, o i ai le amiotonu. O le folafolaga faapitoa a lo tatou Atua mo lana fanau faapitoa. O e e alolofa ia te ia ma tausi lana afioga paia. Ua ia tautino ai na te le tuulafoai ia te i latou, na te taitai ia te i latou i lona aao o le aao o i ai le amiotonu. E talitonu le faamoemoe, le mafuaaga ua tumatie ai le galuega a le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi aoao, e le o so tatou poto po o so tatou atamai, ae o le aao taitai o lo tatou Tapaau o le soifua i le lagi, na ia faaaogaina ai le soifua o lana auauna taitai aoao o le galuega. Le gata i lea o le aufaigaluega aemaise o le Ekalesia aoao, ua mafua ai ona tini mataulau o lo tatou faamoemoe, ua aulia ai le 40 o tausaga o folau mai i le galuega. Ona tatou faapea ifo faatasi lea i le pei o le Afioga a le Atua o le aso lenei na faia e Ieova, tatou te olioli ma fiafia i ai. Le aso ua faatini ma faatau ai lau o le faamoemoe o le galuega aoao i lona tala faasolopito, 40 tausaga, le aao taitai o le Atua ua mafua ai. Ona avea lea o au, fai ma sui o le aufaigaluega ua i luga o le fata e faafeiloaia faapitoa le tatou galuega aoao, mai lava i le tina o le galuega, le faletua ia Tiana Papu, faamalo le sui, ua faamalo le fili. Talitonu na e sui le ula o le faufautua, le lagomagusuaina o le galuega a le Atua na lua tutū faatasi ma uulima faatasi mai ai i le 37 o tausaga o lua tu i le foe i le tauaveina o le galuega. Ona faafetai tele atu lea i le faletua, ua faamalo le onosai i le galuega a le Matai. Tele fita na ui mai ai, ae faamalo loto tetele i le galuega a le Matai. Le gata i lea, ou te fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu sui o le Fono Aoao, susuga i le Failautusi, le gata i lea o le teuoloa, aemaise o le tama faufautua, faamalo lagolago i le galuega a lo tatou Atua. Aemaise ou te fiafia e momoli atu le aao faatalofa i taitai Matagaluega e fia o lo o tala faauto ona o le galuega a le Atua. Faamalo loto tetele, faamalo tau mo le Atua ma lana galuega. Le gata i lea, le aufaigaluega ua malolo manumalo, le gata i lea o faletua, aemaise o lau aosinasina o le tatou galuega. Viia le Atua, ua faamalo tau, ua faamalo pale, ua faamalo onosai i le galuega a le Atua, ua maualuga le viiga o le Atua, ona o la outou tautua fai i le galuega a lo tatou Matai. E le gata i lea, e faafeiloai faapitoa i alo le susuga i le Taitai Aoao, le gata i lea seia oo i nai a tatou fanau, faamalo i le lagolagoina o le galuega a lo tatou Tapaau o i le lagi. O le tatalo faamanuia tele le Atua i le tatou galuega aoao ma le tatou tapuaiga. E le gata i lea, e le faagaloina nai o tatou uo ma aumea mamae o tina ma tama o e o lo o latou fiafia e maimoaina a tatou sauniga i luga o upega tafailagi. Alofa le Atua, fesoasoani atu Lona Agaga ina ia mafai gotoifo i taele ma faamoemoe o Afioga a le Atua ia saunia faatasi i tatou i le faamoemoe i le ola. Fea o au ma sui o le aufaigaluega ua i luga o le fata e faafeiloaia faapitoa le tatou failauga faapitoa o lenei Sapati. Lana auauna le Taitai Aoao o le tatou galuega. O ia o le faifeau o le tatou Ekalesia, e le gata i lea, o le faiaoga o le TMI, o le faiaoga foi o le SMS, o lo o faafailele le aufaigaluega aua le galuega a le Atua i le lalolagi aoao. E le gata i lea, o ia o le taitai o le galuega aoao a le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. Ua afu lana tautua i le galuega a le Atua. Faamanuia tele le Atua i lana auauna. O le a tatou tutulai ma talaina le sauniga o le lauga i lenei Sapati i le viiga o le Atua e 397. O le a saunia e le tatou Matagaluega Eastern North New Zealand Divisions le Alii ie ua faafetai. Amen. tatou saili i le Atua e ala i le tatalo. Tatou ifo ma tatalo. Lo matou Tamai o le lagi, nei lava taeao, se taeao, se taeao manuia, se taeao e fiafia, se taeao matou te faapea ane ai o matou loto, ia maualuga lava le viiga o lau afio, le Atua o le lagi ma lenei lalolagi. Ua atofaina o lenei aso, faamoemoeina e faapitoa mo lou nuu, 40 tausaga, tele nei tausaga na faaalia ai lou aao fai vavega. Ma eu lou alofa, maofa o matou loto. Ofoofogia mea na e faia, faailoa ai o oe o le Atua e toatasi, na e taitaiina lou nuu mai lenei 40 tausaga, o oe o le Atua faamaoni. E le i masalosalo o matou loto lenei taeao, talitonu ma le atoatoa, ana le seanoa lau afio, e le vaai o matou mata i ou faamanuiaga i luga o lau fanau ma luga o lou nuu, aemaise luga o lau taitai na e filifilia faapitoa matou fai Sapati i lenei taeao. E Alii e, o matou lagona ma o matou iloa o lo o i ai e faalagolago i lau afio, te fesoasoani mai. Matou vaai atu i le taimi ma le itula o lo o soifua ma matou ola ai, ua leai se taimi ma ua puupuu. E taua ai lea a o maua e lou nuu o avanoa ma nei tausaga sa e foaina ai a o matou savavali mai, tuuina atu atoa o matou tagata, siitia ai lau afio ma lau valaau, ina ia viia lau afio, saunia i matou mo lena taeao ua lata mai. Faamanuia lau auauna e tusa o afioga o lenei taeao. Viia ma maualuga lau afio. Siitia lenei taeao lau aufaigaluega aemaise lau galuega aoao. Fusia i le loto e tasi, le agaga e tasi, fiafia faatasi, viia lau afio. O la matou valaau lea e auala atu ia te oe lo matou Atua toatasi. Faafetai mo au faamanuiaga i luga o lau galuega. Viia ai lau afio e faavavau, faavavau lava. Amen. O le taimi faapitoa lenei mo taulaga ma se fuluai a le nuu o le Atua. O le taeao faapitoa foi lenei ua filifilia e le galuega aoao Aso Fitu Samoa Tutoatasi. E le gata o se fuluai ma tatou taulaga, ae ua faapitoa lenei Sapati mo le taulaga faafetai a le galuega aoao mai lava i Amerika, seia paia Ausetalia ma Samoa aemaise o Niu Sila nei. Mai itu e fia o le lalolagi o lo o i ai le galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi. Ua filifilia ai lenei Sapati o le taulaga faafetai, e tatou te faafetai ai i lo tatou Atua e toatasi o i le lagi. Sa na taitai maia le galuega Aso Fitu Samoa Tutoatasi mai le 40 o tausaga. Lea ua faapitoa ai lenei taulaga faafetai i lenei Sapati. O le a ou faitauina le Afioga Paia a le Atua. Pe faoa e le tagata mea a le Atua, a o outou, ua outou faoa au mea. A ua outou fai mai, i ni a ea mea ua matou faoa? Ua outou faoa mea e sefulu ai a outou mea, atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faoa au mea. Ona avea ai lea o lou leo i lenei taeao o le Sapati o le Atua. Ou te faafetaia ai Matagaluega e fia le galuega aoao Aso Fitu Samoa Tutoatasi e ala i meaalofa ua outou tauaaoina, ua faigofie ai le laoa o le Atua o lo o fausia i Niu Sila nei. Ma o lea galuega e le o se galuega e faigofie. 12 miliona ua tatou foaina mo le fausiaina o le malu o le Atua. E a pe a laga se tatou amene. Viia ma tatou faafetaia le Atua sili o le lagi, aua e manatu ifo, e le o oe po o i tatou, ae tatou te faapea ifo lenei taeao, ia faamanuina le Atua moni e toatasi, le sa na taitai maia lenei galuega, ona faafetai atu lea i Matagaluega e fia o le tatou galuega. Mai lava i Amerika seia paia Ausetalia, momoli atu le agaga faafetai. Mai lana auauna aoao, taitai aoao o le tatou galuega, ia faamanuia le Atua i le galuega Samoa Aso Fitu, tutoatasi le lalolagi atoa, seia oo lava i aiga taitasi, ia faamanuia le Atua i lenei taeao, e tusa o le taulaga ua tatou foaia, aua le fausiaina o le galuega a le Atua. Inā aumaia mea e sefulu ai a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ia te aʻu lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au, pe ou te le toina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Le Atua paia e lo matou Tamā o i le lagi, o oe o le Atua moni e toatasi. E leai se tasi e sili atu o na o oe lava lo matou Atua. Ua matou tutula'i i lenei taeao o au auauna aemaise o i matou ma nai a matou fanau. Lau galuega aoao matou te momoli atu le agaga o le faafetai. Le 40 tausaga na e taitaia mai ai lenei galuega, sa e faaaogaina ai le soifua o lau auauna ma o matou tagata. Ua matou ofoina atu lenei taulaga le Atua, e fausia ai lau galuega, ona matou faafetai lea. Faafetai ua tasi o matou loto, e ui ina matou le mafuta ma nai o matou uso, mai lava i Amerika seia paia Ausetalia, o Samoa, o Hawaii, aemaise o Niu Sila nei ma tafa e fia o lau galuega, ae ua matou ofo atu lenei taulaga faafetai i lau afio. Ma o matou loto atoatoa le Atua, o le a lava se mea matou te aoga ai a o matou maua le avanoa, faamolemole e faaaogaina i matou. Faamanuia i lau galuega aoao e ala i taulaga ua latou foai. Faamanuia i aiga taitasi, nei taulaga ua matou faia ma le loto fiafia ma le loto faamaoni, le Atua faatumu e lau afio lo latou agalelei. O le matou tatalo lenei taeao faamolemole, talia mai le matou taulaga le Atua, i lou lava suafa Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Ou te faafetai i le Atua i le avanoa i lenei taeao. Muai faafetaia lana auauna taitai ma le aufaigaluega totofi i lenei taeao, ona o le avanoa ua aumai ia te au mo se tala puupuu o le tatou galuega. O lo o i ai le fesili matamata tetele, ou te manatu foi o lo o fesiligia ai le tatou galuega i e fai mai e faapea, o le a le mafuaaga o le o ese o tagata Samoa mai le taitaiga a le Koniferenisi i Niu Sila i Matu? Tali, o le manaoga sa i ai tagata Samoa i totonu o Niu Sila, e manaomia ia faia se lotu faa-Samoa i lana lava gagana. Ua tele tausaga o faaoioi ma talosagaina le Ekalesia i Niu Sila a le Koniferenisi mo lea manaoga. Peitai, o le a outou silasila i se vaega o le tali na aumai e taitai o le Ekalesia ia i matou. O le tali lea, e le o le tusi atoatoa lea, a o le tali lea na aumai ia i matou o tagata Samoa e le alii Peresetene o le Koniferenisi Australia, lea ua outou maimoa i ai. O le aso 7 o Me 182, na ufitia ai le Ekalesia i le ao pogisa ua tuua le Malo i se tasi o toa o le galuega le susuga i le Toeaina ia Faaiteete Vaega, ae leai se faifeau. O le maliu lea ina ua uma le tuumalo, na i ai mea tetele e lua na faia ai. Na fono le Ekalesia ma le susuga ia Pastor Laulagi mo se auala e fesoasoani mo le Ekalesia ua leva ona tuuaunoaina e leai se taitai. A o le fautuaga lea a lea auauna o le tasi lea toa o le galuega, ave se tusi ia Pastor Willie Papu Siofele i Amerika ma lana saunoaga e faapea, ona pau lea o le faifeau i totonu o Amerika e mafai ona ia atinae le galuega a le Atua i Niu Sila. Muamua, atinae le itu faaleagaga. Lua, e mafai ona ia atinae le itu i le tino o le galuega. O se isi faaupuga sa matou faalogo i ai, e mafai lana auauna ona ta ai lima i itu uma e lua, le itu agavale, e mafai foi ona ia ta i le itu taumatau. O lona lua o mea taua na tupu i le taimi le vaitau lea, na feiloai ai le taitai ma loia ma le Ekalesia, na vaeluaina ai meatotino a le Ekalesia a le Tutoatasi. E i ai le falesa i Westmere, e i ai le fanua i May Road, i Magele, ma le tupe sa i totonu o le bank e $100,000, ma le fanua i Cape Road e 5 eka. O le vaivaiga o ia mea e 77.5% na maua e tagata o Westmere po o le Ekalesia. 22.5% mea na maua o e na ua loto vaivai na toe foi ma le susuga ia Pasitesese i le koniferenisi po o le SDA. E faavae lau tala e faapea, 3.5 i le 4 tausaga o nofo tatalo le Ekalesia mo se taitai. A o le aso 10 o Novema, ua tali le Atua, matau mai le Ekalesia Aoao, o le aso 31 o Me i le 82, na tusia ai le tusi lea e ave ia Pastor Willie. O i latou na sainia i le tusi lea, o Vaalele Teo, o le taitai toeaina lea o le Ekalesia, ma le susuga i le failautusi ia Faaleaga Lesa ua tuumalo. Me na ave ai le tusi, ae tali mai le Atua i le 7 o masina, i le aso 10 o Novema 1983. O se feiloaiga i le aso Tofi le 7 i le taeao i le malae vaalele, o se feiloaiga matagofie i Loimata Maligi, ona o le tali faaliali a le Atua. Na susu mai ai le susuga i le Taitai ia Pastor Willie ma le faletua ma le nofo a alo e toafa, faatasi ai ma nisi o toeaiina o le Ekalesia mai Amerika, latou te molimolitai maia le Taitai Aoao o le galuega i Niu Sila nei. O le aso lava lea i le Hall Three Kings na faataunuuina ai le feiloaiga a le Ekalesia ma lana auauna. Sapati 12 o Novema na fai ai le, o le uluai Sapati lea o le Taitai ma le Ekalesia. Na aufaatasi mai ai sui mai le South Island i lea lava Sapati. O le Sapati o Loimata, o le Sapati o le viiga, o le Sapati o le faamanu. A lele ua faaeaea le Atua, ua aumai lana tali faaliali i lona nuu. 13 o Novema le uluai aso, sa fai ai le fiafia a le Ekalesia ma tala faa-Samoa. O pese faa-Samoa ia o le talaaga o le galuega ma mitamita ai o matou loto, ona o le aao o le Atua. Le aso 4, le aso 2 o Mati i le tausaga 1984 e oo ia Aperila le aso 14, o le uluai misiona lea o le tatou taitai i totonu o Niu Sila nei. O le autu o lea sauniga, ua na o Iesu e faaolaina ai. A o lena misiona, maofa tagata Samoa e fou le latou faafofoga. Lea faaupuga, ua na o Iesu e faaolaina ai, ae na faaosoina ai foi ma le misiona a le Koniferenisi. O le iuga o le sauniga a Pastor Willie i le sauniga lea, e 109 tagata fou na papatisoina ai, a o le result o le sauniga a le Koniferenisi, na foi fua e leai se mea. Aso 4 o Iuni i le tausaga lava lea, tatala le uluai aoga a le TMI i totonu o Aukilani i Niu Sila. 25 tagata na auai, na i ai sui mai Amerika, na i ai le sui mai Samoa, a o le tele lava o sui mai totonu o Niu Sila nei. 5 tamaitai, toa 20 le itupa o alii. A o lona faiaoga o le susuga i lo tatou taitai aoao. A outou mataua lea uluai TMI, o lo o i ai lava nisi o lo o taitaia mai ma tutū mai tafā eseese o le galuega a Samoa Tutoatasi i le taimi lenei. E i ai foi isi ua tofafa i tia ma malae ua le aulia mai le aso. Fepuari, aso 3 o Fepuari 1985, amata le galuega o le hall i totonu o Magele, 17 Cape Road. Sa alalaga tagata o le vaa o Noa, peitai na fau lava le galuega ua iu ma le manuia. E i ai le mea na tupu i le tausaga lea, a o le i faaulufaleina le hall. Le taulotoaiga o Iulai ia Setema, taunuu ai le au faasagatau mai Amerika e toafa tagata. Le Sapati 14 o Setema 85, na matou feiloai ai i le hall i nā Tapuvae. Ina ua maea le sauniga o le aumolimau, saunoa le taitai, o le a avatu le avanoa i le susuga ia Pastor Mose ma lea vaega na malaga mai. Na uma le saunoaga, saunoa le taitai, e i ai se isi mea? Tali leai. Saunoa loa le taitai ia Pastor Willie e faamalamalama itu uma, mea o lo o nunumi i le faafofoga a tagata. Na maea le sauniga saunoaga a le taitai, na ia faapea lea, o i latou uma ua manatu e mulimuli ia Pastor Mose, tulai loa. 78 tagata na tulai i luga e mulimuli le susuga ia Pastor Mose. A o lea e alu le galuega. A o le i amataina na suaina le laufanua, na valaauina e le taitai, o e na taitaiina mai le galuega i lona uluai taimi seia oo mai i le tausaga lea ua amata ai le hall. E toa 10 tagata i le taitai o e na tauaaoina suo mo lea aso. Lea ua outou maimoa mai ai, 79 e agai i le 80 o le taitai toeaina muamua o le susuga ia Alofivae Fautua. 1981 e oo i le 1982 o le susuga ia Vaalele Teo. 83 le tausaga lea ua taunuu Pastor Willie, o le susuga ia Telefoni Pone, peitai e faataunuu le mea lea, o lo o alaala Pastor Pone i le TMI i totonu o Ausetalia, a o sina Pone na faataunuuina. O lona fa o le susuga ia Gagamoe Tanielu Gagamoe i le tausaga 1984. O lona lima o Mapasua Kofe, o le sui lea o Samoa, sui ia Fuimaono, Fuimaono Ioane o le sui lea o Amerika. Ellen o le sui o le au inisinia. Kuani Peato o le sui lea o le au kamuta. O le susuga ia Pastor Willie O le suo muamuli lava lea o le taitai lea o le galuega a le SIXTAC i Aukilani. Aso 27 o Tesema 1883, fono ai le Komiti i Niu Sila nei o le faatulagaina o le tatou galuega i laasaga tetele e tolu, lea o lo o alu ai nei le tatou galuega, Local Church Division faatasi ai ma le Komiti Aoao. Na fono le Komiti Aoao i le aso 26 Setema mo le ma faamamaluina ai ma faaiugafono ai le aso fanau lenei o le Ekalesia. A oo i le aso 29 e tatau ona faamanatuina i le lalolagi atoa. 84 ua laa atu le feau i totonu o Wellingtone. Fai ai ma le papatisoga ma faatuina ai le Ekalesia i Porirua. E i ai foi le mea na tupu ai ina ua foi mai le aufaigaluega a le Atua ma lavea ai le taavale i le ala. Ae maofa o tatou loto, e le i ai se tasi na afaina pe maimau lona soifua, na o i latou na manunua ai, le susuga ia Levi, le susuga ia Ropati, le susuga ia Faitalasua, le susuga ia Tamilo, le susuga ia Iva Mataia, i latou ia na manunua ai ina ua foi mai mai Wellingtone. Ua laa nei le tatou galuega faafofoga mai le Komiti a le Lalolagi Aoao. E le i mapu le tofa a le tatou Taitai e tusa lana moemitiga na ala ai ona tuua Amerika mo Niu Sila. E taunuu mai lo tatou Taitai, e toatasi lava le aulotu sa i ai i Magele, na o le 136 tagata. A o Aukuso ia Setema le 86, ua laasia le laueleele o Henderson ma tatalaina ai le sauniga i Henderson ma faatuina ai le Ekalesia i Henderson le aso 6 o Setema. Henderson lea, a o lea ua taua i le taimi lenei o Leupena. Le tausaga lava lea ia Novema ia Tesema le 86, ua laasia le laasaga, ua alaga le feau i totonu o le laueleele o Otala. Faavaeina ai le Ekalesia o Otala i le aso 6 o Tesema, ua taua nei o Nafatali i le taimi lenei. Matau mai outou, lua misioga tetele i le tausaga e tasi. 87, laasia le laueleele o Manureua ma faatuina ai le Ekalesia i Manureua le aso 27 o Iulai, lea ua taua nei o Isakara i le taimi lenei. Aso 14 o Oketopa 89, faavaeina ai le Sixth i Glen Innes. O le aso 24 o Iulai le 1993, ua faavaeina le tatou Ekalesia Faa-Peretania lea e i ai nei, o le Trinity. O lea ua taua nei o Levi. Aso 16 o Aukuso le 1994, o le tasi lea misiona tele o le tatou taitai i le laueleele o Tahuhu, ma faavaeina ai le Ekalesia o Mount Wellington. Ona suisui tauau mai lea o le susuga ia Pastor Iutana ma ia alagaina le feau i Garston. Lea ua faaigoaina i le taimi nei o Iuta. Faavaeina le Ekalesia lea i le aso 15 o Oketopa i Garston po o Iuta lea. Sixth i Otahu o Iosefa na faavaeina i le 202 o nisi o vaega o le Ekalesia mai Otara na faavaeina ai. E i ai le Ekalesia a Pastor Puni, le Ekalesia a Mose. O le Ekalesia lena lea ua faaigoaina ia Peniamina i le Tala Faasolopito o le tatou Ekalesia. O le aso 12 Iulai 1997, na taliaina ai i totonu o le Sixth i Aukilani le Ekalesia lea a Pastor Puni. Aso 16 o Mati, na faavaeina ai le Ekalesia lea Pemiua. Ua taua na o Simeona o Pemiua, o nisi ia vaega o tagata mai Glen Innes na vavae ese mai ma faatuina ai le Ekalesia lea i Pemiua. Manukau High, manatua mai outou le faafofoga o Manukau High, tusa lea o tagata ia na i totonu o Mount Wellington. O le aso 10 o Ianuari, na faavaeina ai le 009 le Ekalesia lea i Manukau High, o lea ua taua nei o Kato. O le misiona faaiu a le Susuga ia Pasi Tupou, lalagaina ai le feau i Takanini ma faavaeina ai le Ekalesia i Takanini, lea ua taua nei o Asera. Ua manatua lava le upu a Paulo. Afai ua au Ieova ma tatou, o ai ea se faasagatau mai ia i tatou? Ua tofafa i malae tama matutua na amataina le tatou galuega, tina matutua, e le gata i Niu Sila, Amerika, o e sa latou muaauina le tatou galuega, a ua le aulia mai le aso, ae o lo o tautala mai pea a latou galuega ma molimauina le aao o le Atua. E faapena le taeao lenei. Tau ina ia faamanuia le Atua i lau faafofoga, ia manuia le aso fanau o le Ekalesia Aoao ona o Iesu. Amene. O le taimi faapitoa lenei o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Ua i ai se tusi ua filifilia lana auauna o le a auala mai ai se feau mo i tatou i lenei Sapati. Maua mai lea i le tusi a le Feagaiga Tuai, tusi le lua o le Nofoaiga a Tupu, i lona mataupu e 20, o le a faapea ona outou faafogafoga a lau faitauina mai le fuaiupu e 20 seia oo atu i lona fuaiupu e 30. La punou mai outou ao o lau faia le tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e o i le lagi, a o matou sauni e faalogologo ma faitau i lau Afioga i lenei taeao. Ua i ai se vaega o lau Afioga ua filifilia ma ua tofiaina e lau auauna, o le o le a fai ma ave feau a lau Afio i lenei Sapati, e faaleoina lou finagalo mo lou nuu aemaise o le lalolagi atoa o e o lo o maua le avanoa matou te faalogologo ai i lau feau lenei Sapati. O le lea i le Agaga Paia o lau Afio ina ia mafai ona faamalamalamaina lau Afioga o le a matou faitau i ai, ina ia manino ma matou iloa ma matou malamalama ai, tapena ma saunia ai o latou finagalo ma o matou loto, a o matou faalogologo i lau upu lenei taeao. Faamanuia i lau upu o le a matou faitau i ai, i lou Suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai. Amene. Tusi e lua le Nofoaiga a Tupu, mataupu e 20. Lau faitauina le fuaiupu e 20 seia oo atu i lona fuaiupu e 30. Faafogafoga maia i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Ua latou ala tulai i le taeao ma o atu i le vao o Tikoa. O lo o oo atu i latou, ona tu atu lea o Iosefatu, ua faapea atu, Iuta e, ma outou e nonofo i Ierusalema, faalogologo maia ia te au, inā faatuatua ia iā Ieova lo outou Atua, ona faatumauina lea o outou. Ia outou faatuatua i ana perofeta, ona outou manuia ai lea. Ua ia filifili ma le nuu, ona tofia lea e ia o e pepese iā Ieova, ma e vivii atu ua iā i latou teuga paia, i lo latou o atu i luma o au, ma latou fai atu, ia faamanu atu iā Ieova, auā e faavavau lona alofa. Ua latou amata ona pepese ma vivii atu, ona tu atu lea Ieova o au ua tanu e tau ma le fanauga a Amoni, ma Moapi, ma le mauga o Seira, na o mai e tau ma Iuta, ua fasia i latou. Auā na tulai le fanauga a Amoni ma Moapi e tau ma e nonofo i le mauga o Seira, e matuā fasioti ma faaumatia ai i latou. Ua uma ona latou fasia o e nonofo i Seira, ona fefasia'i ai lea o i latou. Ua o atu Iuta i le olo e leoleo ai ua i le vao, ona latou vaavaai atu ai lea i le vao tagata, faauta o i latou o tagata oti. Ua tātitia i latou i le eleele, ua leai se sao. Ua omai Iosefatu ma lona nuu e vete mai a latou mea. Ona latou maua lea ia te i latou o oloa e tele i tino o tagata oti, atoa ma teuga matagofie. Ua latou toese mo i latou, ua le mafai ona lau, O aso e 3 o vete ai le oloa ina ua matuā tele ia. O le aso 4 na latou faapotopoto ai le vanu o Peraka, auā na latou faamanu iā Ieova i le mea. O le mea lea ua faaigoa ai lea lava mea, o le vanu o Peraka, ua oo mai i le aso nei. Ona foi mai lea o i latou, o tagata uma o Iuta ma Ierusalema, ma Iosefatu na muamua i o latou luma e toe foi i Ierusalema ma le fiafia. Auā ua faafiafiaina i latou e Ieova i e na ita mai ia te i latou. Ua latou o mai i Ierusalema ma napeli, ma kitara, ma pū, i le fale o Ieova. Sa i ai le mata'u i le Atua i Malo uma o ia nuu. Ina ua latou faalogologo na tau Ieova mo i latou, e ua ita mai iā Isaraelu. Sa toalemu le Malo o Iosefatu, auā na tuuina mai le filemu ia te ia e lona Atua i itu uma. Faamanuia i le Atua i lau faafogafoga i lenei taeao, ma ia ia te ia lona viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. O le a alaala mai pea ma maimoa mai le tatou galuega aoao, a o le a feagai i le aufaigaluega paia a le Atua i Niu Sila nei mo le pese faapitoa o le tatou lauga. Faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao. Faafetai. O le aso 29 o le masina o Setema 1980, na lesitalaina ai i totonu o Niu Sila o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. E leai se faifeau na i ai, ae na i ai toeaiina o e na filifilia e le Atua e amata mai ai o le feau e faaolaina ai le atunuu ma le lalolagi i le toe taimi o le paneta. O lenei o le aso ua faamanatuina ai o le 40 tausaga o le Ekalesia. Peitai, e to lou pulou i toeaiina ma tamā o e na amataina ma tu e le fefe ina ua latou iloa ua le fetaui le mea e fai mai ai le lotu ma le finagalo o le Atua. Ou te mulimuli ou sau ane 3 tausaga ae ou sau, ae o le upu lea na fai mai ia te au e le Failautusi o le Ekalesia tele. Ua tupu le vevesi ona ua faataga lotu Samoa. A le iloa nanu e le tagata e tatau ona toe alu i Samoa e lotu ai. Na ou fai atu lea, atonu e tatau foi ona toe o outou i Peretania e lolotu ai pe a outou le iloa faamaoli. Ae o le mafuaaga na Samoa na ala ai ona tu toatasi le lotu. Nai toeaiina, o le susuga i le toeaina ia Faaeteete ua tofa i malae, susuga ia Telefoni, avea ma faifeau Pasapone ua tofa i malae. Le aso o lo o soifua pea ia le susuga ia Vaalele Teo sa toeaina i lena taimi, o le aso ua retire o le faifeau tau mo le galuega a le Atua. Ae le gata i lea i le aso o lo o i ai si toeaina matua e igoa ia Eliu, Sauaina Eliu, o lo o tu pea i Matagiolo i le tofi o le toeaina taitai o le Komiti Aoao. Na ou faafetai lea i le Atua i lenei aso, sa i ai ni tagata loto tetele na filifilia e le Atua e amata mai ai lenei galuega. Sa valaauina ma filifili e avatu se tusi ia te au. Toe 3 aso taunuu le tusi e avatu i le mail envelope. A ou maua i lau miti, fai mai le miti, ua tatala atu le meli e i ai le mail envelope. O lo o i ai upu nei, o le valaau faa-Maketonia lenei, ia e sau e fesoasoani, sauni matou ua lata mai le Alii. Talu ai le miti, 3 aso ae taunuu le teutusi, mafua ai na ou filifili ou te sau ou te fia vaai, auā ou te le malamalama. Sister, na faafofoga le Atua i le 3.5 tausaga o outou tatalo. Logo i Pulotu le mapu ea a tai. Na faaali e le Atua ia te au le miti le manaomia. Mafua ai na tuua Amerika ma aiga ae sau i Niu Sila nei. Le aso ua atoa ai le 40 tausaga mai le tausaga na lesitala ai. Le a le taua o lea mea? O lea na tatou faalogologo i ai i le lesona. Sister, pa ua e iloa ea lou valaauina? Peitai, o le lauga ma le feau mo le aso. Sister, e 3 mea tetele na mafua ai na valaauina oe e le Atua i le toe itula o lenei paneta. Faigata na malamalama tagata. Faapea, faapefea na valaauina ni nai tagata Samoa toaitiiti ae fuatia ai e le Atua le talaaga faaiu o le paneta. Silasila foi outou, ae faitau le Tusi o Faaaliga, 7 Ekalesia. Ekalesia i Efeso, Semurana, Perekamo, Tuatira, Sarataisa, Filatelfaia, Latikaia. O Ekalesia e 7 sa i ai i Europa. Ae na faaaoga e le Atua le talaaga o Ekalesia na e 7 e faamatala ai laasaga faaiu e 7 o le Ekalesia a le Atua. Faigata lea na taea i o tatou mafaufau si nei tamai atunuu o Samoa. Ae fili mai ai e le Atua ni tagata, e le ni faifeau. o lo latou talitonu i le Atua ma le mea moni, na latou tumau ai ma finau. Faafofoga le Atua i le lagi, na faaali ia te au le miti lea na ou sau ai. La e faafofoga le Atua i upu o le taeao lenei. Faaali ai le aao o le Atua ma lona alofa ia te oe, Sister Eke. O le feau o le itula nei, e tolu mea tetele na mafua ai na valaauina oe e le Atua i le toe itula. Faafofoga, ae tatou te le i pai atu i ia mea e tolu. O le upu lea a Iesu, Luka 10:21. O lea lava ituaso na matuā fiafia ai, silasila, na matuā fiafia ai le finagalo o Iesu. O faapea atu, faafetai ia te oe lou Tama e, le Alii o le lagi ma le lalolagi, ina ua e nanā ia mea i e popoto ma e atamamai, a ua faaalia atu ia mea i tama valevale. O lea lava lou Tama, auā o lou finagalo lava lea. O le Tusi Paia, e i ai mea e tau o tama meamea. Tagata e tama meamea i le talalelei. E i ai tama ninii, o latou ua le i taitai oo ona matutua i le talalelei. Ae a tau loa tama valevale, o la e vaai i le vaaiga a le lalolagi, e le ni tagata popoto tele. E leai o tama e valevale. Peitai i le silafaga a le Atua, o latou ia e loto maulalo ma filifilia e le Atua e tatala o latou loto ae mafai ona ia aoaoina. Afio mai Iesu i le feagaiga fou. E i ai le vaega iu mai University i le aoga a Kamalielu, le au Fariseio, le au Satukaio, tagata aoaoina, vaai maualuga i ai le lalolagi. Ae afio Iesu valaau ona soo i tagata faifaiva. Le vaega vale le malamalama i le tele o mea. Ae na filifilia e le Atua, ma aoaoina e le Atua. Mai lena 12, 11 na toe mai, na latou turn ina le lalolagi. Ma tulai mai le lotu kerisiano, lea ua faaolaina ai le paneta, mai tagata e 11. Pe faatauvaa lava oe, Sister Eke. Sau se atunuu faatauvaa o le lalolagi. Ae i ai le aao o le Atua na valaauina ai oe ma au. Ma e le mafai e Satani i lona malosi ona taofia le feau. E alu seia oo i le taimi ua atofaina e le Atua, e saunia ma tapena ai le atunuu ma le lalolagi atoa mo le lagi ma le ola e faavavau. Tolu lava mea taua ou te manao e pai ai. O ai ia tagata ua valaauina e le Atua? Valaau le toe itula ma le toe taimi o le paneta. E special lo latou valaauina. Mai le faitau miliona, miliona o le lalolagi. Ae valaau e le Atua tagata ia. Faapei ona ponoa. Tatou te le iloa pe fia le miliona le lalolagi sa i ai, pe fia le toatele, na o le mea e tasi, o le lalolagi atoa, ae silafia e le Atua le tagata e igoa ia Noa. Valaau lea e le Atua Noa ma si ona aiga. Ua uma le lolo, toatolu tama ma o latou fanau. Ua alu uma i tua. Toe foi uma e mulimuli i le polokalama a Satani, ae toe mai na o Aperamo. Valaau lea i le Atua Aperamo, ou te fai oe ma nuu tele, faapei o fetu o le lagi. Uiga ese le aao o le Atua. Tele taimi e vaai faaletagata, vaai faaletagata i le taimi o Iesu, o le kamuta, o ai lava ia? Peitai, latou te le iloa le aao o le Atua. Pe te laitiiti, pe te faatauvaa i le vaaiga a le lalolagi, Sister Eke. e i ai Ieova ia te oe. Isaia e 41 a o lona fuaiupu e 10. Ae vaai le fuaiupu muamua e tautala, fai mai ou te valaauina tagata mai tuluiga o le lalolagi. Isaia e 40, o lo o i ai le feau pei o le feau na ave i Ioane, o le feau e tapena ai tagata mo le afio mai o Iesu. Ae valaauina e le Atua o tagata mai tuluiga o le lalolagi. Nisi faaliuga faa-Peretania, fai mai e valaauina from the islands of the sea, pito mamao le lalolagi, ae valaau e le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu 11 o le Isaia le 41, aua e te fefe, ou te ia te oe, aua e te fetepatepaai solo. Vaai mai ia te au, o au o lou Atua. Ou te faamalosi ia te oe, ioe, ou te fesoasoani ia te oe, ioe, ou te taofi ia te oe i lou lima taumatau, o i ai le amiotonu. Tele taimi a ui le galuega i le vanu. Manatu Satani ua manumalo. Peitai o ia upu sa fai ma faavae o le lototele. E le gata ia te au i lou valaauina, a o uso a auauna, o e na tu faatasi ma lagolago mai lenei galuega. Faifeau, o aoao, toeaina, tagata ekalesia, e oo lava i tinā, tootuli ma tatalo. Mafuaaga lea ua i ai le sister i le aso. Au uma le pogisa e faasagatau i ai. Ae le mafai ona to'i lalo, leaga o lo o i ai lona ao. Pau lava lea o le Ekalesia e Peresetene ai Iesu i le lalolagi. A e vaevae pea e te solomuli, ona e alu lea mulimuli i se isi tagata. A ua e lafoia le Ekalesia e tasi na filifilia e le Atua i le toe itula. Mai le upu a le Atua, peitai ua filifilia e le Atua mea valea le lalolagi, faama ia e popoto, ma mea vaivai a le lalolagi filifilia e le Atua, faamaina ai mea malolosi. Tagatanuu mea faatauvaa a le lalolagi, ua filifilia e le Atua, atoa mea leai, nothing, na ia faaleagaina ai o mea o i ai. Ua amata mai lenei lotu, ua amata le aoga faafaifeau. Fesili tagata, o fea ni aoga e aooga ai? O ai ni faiaoga atamamai e fia o latou kikeli? Fai atu o le Agaga Paia le kikeli maualuga. E aumai e le Atua. Tagata o le lalolagi e aoaoina i le poto faalelalolagi. A o tagata e filifilia e le Atua, e aoaoina e le Agaga Paia i le poto mai le lagi. E ese le taua o le fuaiupu e 29. Ina ne i mitamita se tagata e toatasi i ona luma, a ua fua mai ia te ia ona i ai outou iā Keriso Iesu. Keriso Iesu lea ua avea mo tatou poto. Keriso Iesu lea ua avea ma tatou amiotonu, ma le paia, ma le faaolataga. O ia, ua ufitia ai tatou. Ua le faalagolago la le galuega ia i tatou, a ua faalagolago iā Iesu. E na o Iesu e faaolaina ai. O se feau e aumai i le taimi ua fuli tagata i a latou lotu ma a latou tapuaiga. Ae aumai e le Atua le feau o le itula. Samoa, e le se lotu o le a sau. E le se lotu na maliu mo oe, o Iesu o le afio mai. Faapei ona tusia o le mitamita, ia mitamita o ia i le Alii, o tatou Alii o Iesu Keriso. Aisea e tatou te fefe ai? A, a e vaai faale-tagata, ua tatau ona tatou fefefe. Ia, o ai tatou e tau ma aua le pogisa? Fai mai le faamatalaga a le Atua, ua ita le tarako i le fafine, alu atu e tau le taua mai ua toe o lana fanau. O le fesili la, faapefea ona e iloa le fanau a le Atua o e totoe e tau ma le tarako, e tau ma Satani? E lua mea e iloa ai. Fai mai oe ua tausi poloaiga a le Atua. Ah, toeitiiti lava le lalolagi a toolotu ua alalaga ua le aoga poloaiga a le Atua. Ae ese le manino o le Tusi Paia. Feagaiga tuai, faalagolago i Tulafono na tusia i papamaa. Feagaiga fou, ua faalagolago i le faatuatua ia Iesu, ae tusia i le Agaga Paia, Tulafono a le Atua i lou loto ma lou mafaufau. O fea la e sili ona taua? Tausi le maa, tusi le maa, po o lea e tusi i lou loto. Ma e ola ai ma le fiafia ona o Iesu ua i totonu ia te oe, ua ufitia ai oe i lana amiotonu. Tausi poloaiga a le Atua. Lua, e taofi le mau iā Iesu. O le a le mau iā Iesu? Faaaliga e 19 upu e 10. O le mau iā Iesu o le agaga lea o valoaga. Sa ou talanoa i se tasi o faafeagaiga ua liliu mai, faalogo i le feau ma liliu mai. Ae ou fai atu, ou te fia iloa o a ni mataupu faafaifeau e le i oo i ai lau, lau suesuega, ina ia mafai ona faaatoatoaina na mea uma. Ae fai mai lana saunoaga, o le mau iā Iesu, po o le agaga o valoaga. O le mea lea e le i oo i ai le loloto lea i ai. Ma filifili ai ia e tausi poloaiga a le Atua. Aisea? Leaga o le valoaga, toe faafofoga Samoa, o le valoaga ma le agaga o valoaga e faamatala ai valoaga a le Tusi Paia, ua afifi le Atua i le tausiga o poloaiga e 10. Ou te le kea pe 10 ou kikeni o le doctor o le Tusi Paia, a e le tausia poloaiga e 10 a le Atua, e te le iloa faamatala se valoaga. Leaga o le meaalofa a le Atua e o faatasi, poloaiga a le Atua, tatou te le tausia e ola ai, tatou tausia e iloa ai ua faalaina i tatou e ala i le faatuatua iā Iesu. Ae i ai le meaalofa a le Atua, o le Agaga Paia. Silasila foi i le galuega e 238. Fai mai e taitasi tatou ma papatisoina, ona maua mo le faamagaloina o agasala, ona maua lea e tatou le mea foaifua o le Agaga Paia. O le Agaga Paia lea, o lo o i ai le agaga o valoaga, pe afai e tausia poloaiga a le Atua. O le taua lena, o ai ua valaauina, o tagata tausia poloaiga a le Atua. O lona uiga, e leai se tagata e alaga ua le aoga Tulafono a le Atua. E leai le lisi lea. Na o e tausia poloaiga a le Atua, latou taofi le mau iā Iesu po o le agaga o valoaga. Sa ou faamatalaina i le taeao le ala o le Atua. Pei ona taua e le Salamo e 73, o lou ala le Atua o lo o i le falefetafai. Mataio 1:17, ua tala ai le gafa. Ae tala mai, e tala mai luga o le falefetafai. Pateriaka, Mataio lea 1:17, ua le faitauina, aisea? Ua uma ona faaumatia, pau Satani i le fuafuaga muamua, faaumatia i le lolo. Ona amata lea, o le gafa lea i le Mataio, e amata ia Aperamo. Ituaiga 12 Isaraelu, faatusa i le faatanoa vai, le fai ai le papatisoga. Aisea? Faitau muamua Korinito mataupu e 10, na ui Isaraelu i le sami ulaula ma papatisoina ai. Ona soo lea ma le vaega lona tolu o Iuta. Tou te manatua Aperamo ia Tavita, ua mavae Tavita ae tulai mai lona atalii, talii o Solomona, o Reopoamo. ona vaelua lea o le Malo o Ieropoamo, ua avea le isi 10 ua ifo i tupua, ae toe mai Iuta. Faitau ia le tusi o Nofoaiga a Tupu, 2 le mataupu e 15, nofo ai le tupu mai ia Rehoboamo, ma fausia le mea e tau o le tuuau tapuga, fasioti le tagata e le toe foi i le Alii, pe le saili i le Atua i le loto ma le agaga. Iuta lena, fai mai lea o le gafa lea le Mataio, e soo le tafeaga ma le nuu o le Atua, lea tau o le nuu o Iutaia, po ua fifiloi Samaria ma Iutaia. E afio mai Iesu o le Mesia o i ai lava. Samoa e le se gafa lea po o se history o se lotu. Leai, o le history a le Atua. O le history a le Atua na faamatala mai le fuafuaga, le talaaga o le Ekalesia. Faaluaina e le Feagaiga Fou. Ekalesia i le vao, sa tapuai ma faia fatafaitaulaga, fasi le manu e fai le taulaga. So lea ma lotu kerisiano, ua ulufale i le vai papatiso ae le o le peritome. Ona vaeluaina lea o le Ekalesia. 1500 tausaga taumafai Satani e sofai seia oo i le tulai mai o le toa i totonu o le Ekalesia Katoliko Roma e igoa ia Martini Lutelu. Mana tuia o mea 95 ua le fetaui ma le Tusi Paia. O ia lena, ma ana aoga na faavae ai tagata Porotisano ma le latou moto ua sosola i mauga, sola scriptura, e na o le Tusi Paia ma e na o le Tusi Paia lava. Ae paga lea e sola fua le Ekalesia i le vao, le fine, a ua tausi aso sa. Ua pisipisia i mea faapaupau o Papilonia. Filifilia lea e le Atua o tagata e igoa o le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai. E le i ai se Ekalesia. A o le tagata e igoa ia Joseph Bates, le kapiteini o vaa, ma si teine e igoa ia Elena Waiter, ma lona toalua. O latou na na amata na suesue le Tusi Paia, ma latou tau atu i valoaga, ma latou iloa lo latou valaauina. Lea ua soo ai le lalolagi i le Ekalesia Aso Fitu. Peitai fai mai le faaaliga e 12, e uunai mai e Satani o le vai o aoga sese ina ia tafea ai. Le aso ua tafea le fine. A o le a le mea ua tulai mai? O e totoe. O tagata totoe mai e tau o le fanau o le fine. Tafea le isi vaega o le fanau, ae totoe mai ai o tagata ia o e tausi poloaiga a le Atua ma taofi le mau iā Iesu Keriso. Le aso e faitau afe ma afe Ekalesia Samoa Tutoatasi, ua tulai mai toa i ituaiga eseese ma lotu eseese, a o latou faalogo i le feau ma latou iloa le call a le Atua ma le fefe e tulai. E so ua ova i le 100 lotu mai Amerika e tau i Ausetalia, 21 Matagaluega. Aisea? E le o Samoa ea e le ifo tasi Samoa e fetoai. A o le au faafefea na tasi? O le mana o le Atua. Leaga o Iesu e Peresetene, e le o au. A ona o se taitai e faalogologo i le taitai. E i ai ma latou e fesoasoani mai, faifeau toeaina, ina ia make sure pe faamaonia le mea e finagalo le Atua i ai. Because o tatou o tagata agasala uma. A o Iesu, o le Ekalesia a le Atua, e taitai e le Atua, e ala i le mana o le Agaga Paia. O lea ua ou faafaigofie mai, a o mea ia mai totonu o le falefetafai. E le se history o se lotu, o le history a le Atua o lana Ekalesia. E le i faatoa amata mai i le Feagaiga Fou, na amata mai ia Atamu ma Eva, le au pateriaka. Sau ai ia Isaraelu, Mataio muamua 17, sau ai ia Iuta, sau ai le nuu o le Atua, Jewish nation, fefiloi Samaria ma Iutea. Seia ona fanau mai le Mesia, le tama na valoia, fanau tama na tuumomomo le ulu o le gata, Kenese 3:15. Ona toe aumai faalua le feagaiga fou, le Ekalesia, le Ekalesia a le Atua, tau le galuega e fitu, o le Ekalesia i le vao. Soo lea ma le manumalo o Keriso e ala i Kalevario, ma le faatuina o lotu kerisiano. Faatusa i le vai papatiso. Tulai mai ma le lotu Porotisano, ina ua take over e le Pope le lotu kerisiano, ma lau mai ai mea faapaupau, ona sola lea o le fine i le vao. Mafuaaga na o le moto o tagata Porotisano, sola scriptura, e na o le Tusi Paia ma e na o le Tusi Paia lava, le ata o le laoai, o i ai le areto e le faafeteina, po o le fioga a le Atua. Seia ona tulai mai le Ekalesia Aso Fitu, aumai e le Atua o le tina igoa ia Elena Uaita, e ala mai ai lana fesoasoani, e taitai ia toe faafoi le Ekalesia i le purity po o le mamā na i ai le Ekalesia i le Feagaiga Fou, a le i oo ona take over e Roma le Ekalesia a le Atua. O le aso ua tafea foi ia, a ua tulai mai e ua totoe o le fanau a le fafine. Tau o le remnant po o e ua totoe. Sister, o oe na filifili e le Atua e amataina, ae le na o oe. Silasila, feau a agelo e toatolu na alu faataamilo i le lalolagi. La ua i ai le fanau a le Atua i atunuu eseese. A le agelo na fa lea e sau ai, e alu fua sao ai i lalo. Toe take over e le Atua lana Ekalesia ma lona Agaga Paia. Aisea? E le taitaia e se tagata le taimi faaiu, taitai mai le lagi e le Atua lana Ekalesia. Tatou te le tauo i Lusia po o Peretania. Ei la ua i ai foi tagata o le Atua. Sau sao lava le agelu lea lona fa. Ma aumai le Agaga Paia i independent movements, self-supporting ministries i le lalolagi e avea le feau. Silasila i le autau a le Atua i le feagaiga tuai. Pateriaka Isaraelu, Iuta, Iutaia, Mesia. Feagaiga fou, Ekalesia i le Vao, Kerisiano, Porotisano, SDA, e le faaiu e le SDA, e faaiu i e ua totoe. Mafuaaga e faalogo ai le Aoga Sa, e le i gata i le 1844, a ua mafai ona aumai lava le valoaga e oo mai i le aso. Faataoto e 4 fuaiupu 18, o le ala o e amiotonu e tupu pea lona malamalama seia oo i le tutonu o le la. O lona lua o mea taua na valaauina ai oe, muamua o le tagata na valaauina. Ou te manao ia e iloa e faapitoa lou valaauina. Ou te manao ia e iloa Sister, e le o se tagata o le Atua mai le lagi na kolina oe i lou taimi ma lou itula. Ou te iloa e faigata ona e taliaina le mea nei. Ae ia te au ia, na atoa loa le 40 tausaga talu ona sau, sau ma le faamai lockdown uma le lalolagi. Manao le Atua e tau mai e i ai se mea ua tupu, ua set e le Atua le timeline. Lua itu taua. Faaaliga 12, e sau Satani e tau ma e ua totoe o le fanau. Taitai e Satani. A o le isi itu o le taua, Faaaliga 17, 14, e sau Satani ma lana autau, le manufeai ma malo le lalolagi, e tau ma le tamai mamoe. O ia o le alii o alii ma le tupu o tupu, o e ua valaauina, na tagata na valaauina i le feau a agelu e toatolu. Filifilia e le Atua le agelu ona fa, tagata faamaoni 144,000, o e ua pasi le faamasinoga o e ola, e le iloa se pepelo i o latou fofoga. Lua autau, fetaui le toe itula, a o oe ma au ua tai ai le taimi o le filifiliga, le taimi o le aso, e te filifili ai mo le Atua, pe te filifili mo Satani. Silasila foi, le ata lea i feagaiga tuai, le ata o Malo o le lalolagi na pulea, faitau le Faaaliga Mataupu e 17, e fitu ia ulu o le manufeai. Fai mai e lima ua pauu. Pauu faafefea? Ua uma le latou taimi. Se i lelei ona tatou faitau faatasi i ai. Tusi o Faaaliga Mataupu e 17. Faafofoga lea e ese le manino o le Afioga a le Atua. Faaaliga Mataupu e 17. A o lona fuaiupu e 8. O le manufeai na e iloa sa i ai, ua le i ai foi, o le alu ae o ia i le to e le gata. E alu o ia i le malaia, o e nonofo i le lalolagi, e le i tusia o latou igoa i le tusi o le ola, talu na faavaeina le lalolagi. Latou taufaiofo pe a iloa le manufeai, sa i ai, ua le i ai foi, ae ui lea o lo o i ai lava. Ae a faitau le Mataio mataupu e 28, faafofoga, a o lona fuaiupu e 18. Maliu ane lea o Iesu fetalai ia i latou faapea atu, ua tuuina mai ia te au le pule uma lava i le lagi ma le lalolagi. O lenei outou o, fai i nuu uma ma soo. Silasila foi, o la ia Iesu lana pule. E le i tuua e Iesu i se isi. A o le faaaliga la lea e 18, ua oo i le faamasinoga o e ola. Fai mai lea ua sau le agelu lea, ua ia te ia le pule sili. Ua malamalama foi le lalolagi i lona pupula. O le ata o Iesu lea ua tulai mai e taitai vaega au a le Atua. Toa alaga o ia ma le leotele. Te feitau le feau a agelu e toatolu. Fai mai ua alaga ma le leotele. A o le feau lea, lona fa, fai mai ua matua alaga ma le leotele. Samoa, vai foi outou. Ua leva ona sau le lotu Aso Fitu i Samoa ma lauga le feau. Ae le i umi lava na alaga i le Samoa Tutoatasi ae taofi le TV. E oo lava i le Ekalesia tele ua faasagatau mai, o latou e le o se latou mea lea mea. Ese lea feau. A le feau o le agelu na fa. Pau, pau Papilonia ua avea ia mea e nofo ai, temoni, tiapolo ua i totonu o le lotu, agaga leaga, mea e puipui ai manu felelei uma i leaga ma le inosia e le Atua, aoaoga faapaupau ua ofi mai. Aua ua feinu uma i le uaina o le toasa i lana faitaaga. Ua faitaaga ma ia tupu o le lalolagi. Faulaiga o ana mea faafiafia, tamaoaiga ai ua faatau o i le lalolagi. Silasila Samoa, ana leai le Kerisimasi, tele kamupani e bankrupt. Ua sue tupe a tagata, le Easter, le tele o teuga, ia maua ai tupe lau fai tupe. Kerisimasi, o fea o le Tusi Paia o tau mai nā mea? Suega fuamoa o le Easter. Saga tauave ia nei mea faapaupau. O fea o le Tusi Paia e faitau i ai i ni fuamoa e sue i le Easter? O fea? E le o i ai. E silasila foi outou i le eseesega. O le feau a agelu e toatolu e sau foi mai, ua faainuinu uma i le uaina o le toasa. A o le feau le agelu ona fa, ua feinunu uma i le uaina o le toasa. Ua tau i le ulu le feau, ua tau i le ulu le ona. O le mafuaaga lena e fiu e alaga atu a ua atili ai na faalii, fia fasi tagata. Ua feinu, ua tau le ona i aoaoga faapaupau ma tamaoaiga faalelalolagi ua faatau ai ia mea e le i fai mai ai le Atua. A, fuaiupu e 5, sau ai le feau. Ua ou faalogo foi le tasi leo mai le lagi ua faapea mai, Lou nuu e, e aliali mai e le o se leo o le agelu lea na alaga. Lea ua ave uma i ai le paoa ma le pule uma. A i ai le isi leo, le leo o Iesu, na o ia e toatasi e mafai ona faia le upu lea lou nuu e, leaga na faatau i lona toto. Ia outou o ese mai ia te ia. Samoa, e le se leo wili, e le o se leo lotu Aso Fitu Samoa Tutoatasi, o le leo o Iesu. Fai mai e te alu ese ma le mea na e te i ai. O le a le mea na e te i ai? Soli pala poloaiga a le Atua. Na ne i tofusia outou i ona mala. O le feau lea e alu atu nei, o le toe feau lava lena, sau loa mala o le toasa o le Atua. Pai atu ana agasala i le lagi, manatua e le Atua ana amio leaga. Samoa, o le feau lea e alu atu, o le feau mulimuli a le Atua, o le feau alofa ia te oe. Silasila foi outou, fai mai le feau, lou nuu e. A la o ai la e tautala i ai? La e tautala i Papelonia. Ua tafea le fanau a le Atua i Papelonia. A ua palu faatasi ai ma mea faapaupau. A le valaau alofa a Iesu, lou nuu e, e le o faagalo oe e le Atua. Po o fea o e tausi aso sa ai, o fea le lotu e te i ai, a ua valaau le Atua ia te oe, e te alu ese. E le o au, o le valaau lou nuu e ia outou o ese, o ese. Aisea? Ina ne i faatasia outou i ana agasala, ona tofusia ai lea outou i ona mala. La e sau faitau le faaaliga e 16, o lo o sau mala o le toasa o le Atua, papala mai ai tamatamai vae tau le tumuai. E te le fia vaai ua papala atoa lou aiga. Te alu atu foi i le vaai le fomai, a la foi e valu mai le fomai ia. Aisea? Na faalogo i le feau ae faamaualuga le loto. Feau o le faamasinoga o e ola. O le toe feau a le Atua i lana Ekalesia, o ese mai Papelonia. Toe foi tausi poloaiga a le Atua. Toe foi e usitai i le upu moni i le Afioga a le Atua. Toe foi e tausi Tulafono a le Atua. Mai Iesu, afai tou te alofa mai ia te au, tausi mai au poloaiga. Tatou te le tausia ina ia ola ai, ae tatou tausia auā ua uma na faaolaina i tatou. E taua lea ia tatou poloaiga a Iesu. Tatou tausia ona o le alofa ia Iesu. Mai le Afioga a le Atua latou te tau le taua ma le tamai mamoe, ae manumalo le tamai mamoe ia i latou. Aisea? Tamai mamoe o Iesu o le Alii ia o alii ma le Tupu o tupu. O e ua ia te ia foi ua valaauina i latou, valaauina i le feau a agelo e toatolu, filifilia i le agelo na fa, o tagata faamaoni, 144,000 o e tu mo le Atua i le toe taimi. Tulai mai loa lea o le mea lona fa lea i le feau, o le feau o le tausamiga lona valu. Silasila foi, o e totoe latou te iloa alaga Tulafono a le Atua ma le mau iā Iesu. Leaga o le mea lea e iloa ai latou po o ai latou. La te alagaina le faamasinoga o e ola e tulai ma lona taimi ma lona toe itula. Latou te faia le finagalo o le Atua ma le upu moni. E ola ai foi latou i le 100%, ae taua ia i latou e paia lo latou Atua. Ona sau loa lea le vaega lea mulimuli, o le tausamiga lona valu. O le a le tausamiga lona valu? Ae vaai Levitiko 23, e fitu lelei tausamiga. Tausamiga o le Paseka. Faamanatu ai le o ese o Isaraelu mai Aikupito. Tausamiga o le areto e le faafefeteina. Le ata o Iesu e leai sana agasala, e le oo le pala i lona tino. Tausamiga o uluai fua, le ata o le Agaga Paia, ma le toe tu mai o Iesu. Tausamiga o lulugafua, 50 aso mai le uluai le fua, 50 aso ae fai le tasi sauniga o lulugafua, le ata o le Pentekoso ma le Agaga Paia o le a sasaa mai. Ona soo lea ma le tausamiga o le ligapu, le ata o le alagaina o le toe feau mulimuli, o le toe afio mai lea na alaga e William Miller. Na soo lea ma le aso o le togiola, aso 10 o le masina o Yom Kippur, po o le masina o Oketopa. Le aso lea e tau o le Yom Kippur po o le aso o le togiola. Le ata o le amataga o le faamasinoga i le lagi. Feau lea na aumai e le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai. Ona soo lea ma le tausamiga o faleapitaga. Po o le ata lea o le afio mai Iesu, nofo tupu le au paia i le lagi, seia oo ina faafouina le paneta. Fitu Sapati. Peitai, ae vaai le falefetafai, e tolu meafale o lo o i totonu o le mea sili ona paia. Tootoo o Arona, o le papamaa o le Tulafono a le Atua, o le ipu ofuofu o lo o i ai le manai. Tolu mea ia i totonu o le pusa tele tasi, o le ata o le tolu tasi paia. O le potu e pito i ai po o le potu paia, e i ai mea e tolu. Areto e le faafeteina, o le laulau, lona lua, o lo o i ai le fatafaitaulaga o mea manogi, o lona tolu, tuugalamepa e fitu. Tolu ma le tolu ua ono, ae valu i mea e lua i fafo, o le faatanoa ma le fatafaitaulaga mu. E valu la mea fale, ae fitu tausamiga. Aisea? E i ai le tausamiga la e misi. Mafuaaga e le faleapitaga, e tausi le aso muamua, toe tausi le aso lona valu pei o le Sapati. Aisea? E i ai le tausamiga lona valu. Silasila. Mataio e 20 afio mai Iesu aumai le uati. Faasolo mai le uati na, o le ata o tausamiga. Tausamiga o le areto e le faafeteina. Le itula e 3 i le ao. Tausamiga o le tino o Iesu e le o i ai se pala. Ae le gata i lea o le uluai fua o le ata o le toetu o Iesu. O le tausamiga, e tau o le tausamiga, o le lulugafua, po o le ata o le sasaa mai o le Agaga Paia i le aso Pentekoso. Na soo lea ma le tausamiga o le iligapu, po o le ata o le alagaina o le feau toe afio mai o Iesu Keriso. Lea na alaga e William Miller e le i taunuu, peitai, ua uma ona faamauina i totonu o tausamiga e tusa ma le finagalo o le Atua. Le itula na e 12, soo loa lele ma le itula o le 9 po o le 3 lea i le afiafi. Tulai mai ai le tausamiga o le togiola. O le togiola o le ata o le feau o le faamasinoga ua oo mai. Lea na alagaina e le Ekalesia Aso Fitu 1844. Sa tatau la ona sosoo loa le atonement lea ma le tuuga ma le tausamiga o faleapitaga i le afio mai Iesu. Ae leai. Fai mai e i ai le kolo o le itula e 11. O le a le ko lena? O le ko lena o faamasinoga o e ola. Lea na aumai e Iesu le tausamiga lena. O le fitu lea o tausamiga i le feagaiga tuai, ana le maliu Iesu ua le aoga uma lava. A o lona fitu o tausamiga, faleapitaga, ae i ai le mea e tasi na misi. O le a le mea na misi? O le mea na misi o le tausamiga lona valu. Le sauniga o le faamanatuga, lea na afio mai Iesu ma aumai. E na o Iesu e faaolaina ai. O le faamanatuga, e toe faamanatu mai ia tatou, e na o Iesu e toatasi e faaolaina ai tatou. Lea la ua atoa ai sauniga e valu o le talalelei, soo ai ma le afio mai o Keriso. O le a le uiga o le faamanatuga? Ae faitau le muamua le Korinito o le mataupu e 10, ona e malamalama lea i le uiga o le faamanatuga. Silasila foi tatou, o feau uma ia na omai o le itula e 11, o lea ua toe ao faatasi ai uma tausamiga. Tausamiga o le togiola e faasino ia Iesu. Tausamiga o le togiola, sosoo lea ma le tausamiga po o le Paseka. Soo lea mai le itula e 9 i le taeao, e 3 i le taeao po o le 9 i le taeao. O lo o i ai le ata o le arito i le faafeteina, o le amiotonu a Iesu, o le uluai fua, o le toetu, tausamiga o le lulugafua, o le Pentekoso. Faasino uma ia Iesu ia tausamiga. Itula e 6 po o le 12 i le aoauli, tausamiga o iligapu, o le feau o le toe afio mai o Iesu lea na alaga e William Miller. Soo lea ma le itula e 9 po o le 3 i le afiafi. O le a? O le aso o le togiola, o le Iesu le puluvaga o le feagaiga fou. Ona soo lea ma le itula e 11, sauniga o le faamanatuga. E na o Iesu e toatasi e mafai ona faaolaina ai i tatou. Soo loa lea ma le tausamiga o faleapitaga, o Iesu ua afio mai. Silasila, tausamiga e feagaiga tuai, a lea ua aumai e Iesu i le Faataoto, Mataio mataupu e 20. Toe faasino mai ia i tatou le taimi ma le taua o le itula ua tatou i ai. Muamua le Korinito mataupu e 10. Ou te fai atu ia e mafaufau, ina manatunatu ifo ia outou i lau fai atu. O le ipu o le faafetai o tatou faafetai ai, e le o le mafuta faatasi ea lea ma le toto o Keriso. O le areto o tatou fetofia ai, e le o le mafuta faatasi ea lea ma le tino o Keriso. O i tatou e toatele o le areto e tasi ma le tino e tasi. Tasi ai i tatou, aua ua tofutofusia i tatou uma i le areto e tasi. O le tausamiga lea lona valu o le tausamiga, o le tausamiga e tau mai ia te oe ma au, e uso taua. Po o le a le igoa o lau lotu, afai e talitonu o Iesu e toatasi, faaolaina ai oe. Afai e talitonu i le upu moni, o le afioga lea a le Atua, tatou te faalogo i ai ma usitai i ai. Afai e talitonu, Tulafono a le Atua o le mea moni, Salamo e 119, 142. Fusia lea faatasi tatou i le tino e tasi, le areto e tasi, i le toto e tasi. Samoa o lo o sauni nei le lalolagi, faamalosia le Aso Sa. Tausaga nei le masina nei o Oketopa, fono ai le Malo o le lalolagi ma lotu, ia faamalosia le tausiga o le Aso Sa. La ua amata ona fai i Samoa. Ah, peitai e faapotopoto i le Atua lana fanau. O e faalogo i le upu a le Atua, e usitai i le Atua. Aisea e manaomia ai vagaau e faamalosia le Aso Sa, leaga o le itupa a Satani. Taua faaiu le a feagai ai ma tatou o le toe itula. Taua i lou loto le talaaga o le taua na fai e Iosefatu. Ua omai sa Kanana, matua toatele lava e fasioti le tupu o Iuta. Ae fai mai le Afioga a le Atua, e tau mai le tala, ae usu Iosefatu e alu i le malumalu e tapuai. Fai atu le nuu, omai tatou o i le lotu. O le a sou manatu ae sau se mea faapea o oe lea e tupu, ae vaai atu e fano uma lou nuu pe a o i le lotu. Tatau ona sauni auupega. Iosefatu o le ata o le taua faaiu, le taua o le faatuatua. Anapogi ma tatalo. Tau mai le taua la ua sii mai. Fai mai le upu a le tupu, na faatuatua iā Ieova lo outou Atua, ona faatumauina lea o outou. Ia outou faatuatua i ana perofeta, ona outou manuia ai lea. Sister, o le feau na a le Atua. Faatuatua iā Ieova e matautia mea o le a oo mai, ona faatumauina lea o tatou. Faatuatua i ana auauna ua aumai, ona maua lea e tatou le manuia. Fai mai le fuaiupu 21, ua filifili ma le nuu na tofia lea e ia, o e pepese iā Ieova. Se mea uiga ese lea mea. Faasolo mai le fili e tau, ae tofi le aufaipese. Tofi ma latou teuga paia manaia. Ma fai atu e faamanu iā Ieova aua e faavavau lava lona alofa. Leai ma se fefe, 100% le talitonu i le Atua. La tatou i ni vanu ma mauga e le i faapea talu mai le amataga. E manao le Atua e te faatuatua iā Ieova. Fai mai lea o le fuaiupu 22, ua latou amata ona pepese ma vivii atu, tuu atu lea Ieova o au o tatanu e tau ma le fanauga a Amoni, Moapi ma le mauga o Seira, na o mai e tau ma Iuta ua fasia i latou. Faafetai i le Atua, e le i natia e le Atua. A o le taimi lava na tuu atu ai le aufaipese, te fefe foi lea aufaipese. La te iloa le oti la e faatali mai, ae alu lava ma pese. Talitonu i le Atua. Sister, o le 40 nei tausaga, ua e iloa mea o le a tulai mai i le toe itula. E pese ma vivii atu, vivii i le Atua. Mai ona tuu atu lea Ieova o au o tanu, e tau ma le fanauga a Amoni. O a au o tanu? O au e le vaaia, o au a le Atua. Vaai tagata i le tino mai o mea, ma e lagona le fefe ma le matau. Sister, aua te vaai i le tino o mea, ae vaai i le Atua. Ma e talitonu, savali ma le le fefe, la e soifua le Atua. Isaia 41 fuaiupu 10. Aua e te fefe ou te ia te oe. Aua e te fetepatepaai, o au o lou Atua. Ou te fesoasoani ia te oe, ou te faamalosi ia te oe. Te siitia oe i lou lima taumatau o i ai le amiotonu. Valaau faapitoa oe e le Atua i le itula. E le i valaau e nofonofo, na valaau e tau. O lona tolu, na valaau oe e ave le feau. Feau o le faamasinoga o e ola ua oo mai. O le feau, o lo o i ai le fanau a le Atua i lotu eseese, ua oo i le taimi e potopoto ai, ina ia faauma le galuega ua valaauina ai tatou e le Atua. Le a punou mai. Muli muli pea ia. Faafogafoga mai tou ao o le a faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai lou alofa ma lou agalelei, ma le feau e aumai, e luitau i o matou loto, ia matou iloa lo matou valaauina, matou talitonu ia te oe, e leai se mea matou te fefe ai. Tuuina atu lea i ou luma si o matou atunuu pele. Tuuina atu i ou luma lau Ekalesia le SSTEC. Fusia i le loto e tasi ma le loto tele e tau ai le feau, seia ona uma le taimi na e atofaina, ae faalogoina lou siufofoga o fetalai, le auauna lelei ia ma le faamaoni, ulufale ia i le manuia o lou Alii. I lou lava suafa Iesu ua valaau atu ai nei. Amen.